Акыршықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет анапхгараҿы, агәеисраҿы аус зуа арҵаҩцәа аԥсуаа рымҩаҿ, афакультет адекан Баҭал Хагәыш, аԥсуа литература акафедра анапхгаҩы Диана Џьынџьал-ԥҳа, бзиала шәаабеит, ҳаицәажәап. Ҳахиоуп. Шәахиоуп. Гарвардтәи ауниверситет аҿы 1938 шықәса инадыркны акыраамҭа аексперимент мҩаԥыргон аҭҵааҩцәа, аҵарауаа анасыԥ ахьынтәаауа аҭҵаара азыҳәаны. Еиуеиԥшым агәыԥқәа рыман, аҿарацәа, аха еиуеиԥшым ҟазшьала, социалтә ҭагылазаашьала, 10 шықәса иҭырҵаауан. Аҵыхәтәан убас еиԥш алкаа ҟарҵеит, згәы иаҳа ибзиоу, анасыԥ рыманы зхы збо, иалыркааз зегьы еиҳарак ауаа ирзааигәаз, рыкәша-мыкәша ирацәаны аҩызцәа змаз, ақәлацәа змаз, абри акоммуникациа иаҳа изыманшәалаз, убарҭ ракәын иалукааша агәабзиара аганахьала, анасыԥ аганахьала. Абас еиԥш алкаа ҟарҵеит, шәара уи алкаа шәақәшаҳаҭума? Сара ажәакала исҳәоит аҭак, анасыԥ ахьынтәааз. Убри Гарвард ицаны, убри ҭырымҵаарада анасыԥ ауаҩы ициуеит. Ициуеит ҳәа иуԥхьаӡо? Исыԥхьаӡоит, ус егьыҟоуп. Ҳәарада, уи зегь раԥхьаӡа иргылан ҳазшаз иҟынтә ауп. Уажә ҳара, нас, Анцәа дхаҳҵоит, ҳара еилаҳамкаауеи, ауаҩы даниуа инасыԥгьы ициуеит рҳәоит, аха ауаҩы зны-зынла анасыԥ иара ихаҭа, ишԥасҳәари, Анцәагьы уиқәгәыӷ, уаргьы унапы ҟьа рымҳәо, убри аганахьала аԥсҭазаараҿ, ҳәарада, ауаҩы зегьы иара ихаҭа изымыӡбар ауеит, аха ииашаны, ишахәҭоу еиԥш, узықәшәо удукыланы, иамоу ахаҭабзиара ыҟазар, убригьы ҳасаб азуны, укәша-мыкәша иҟоу уҭаацәа, уусураҿоума, зегьы еиқәшәаны ианыҟоу, са сгәы иаанагоит, убри еиҳау насыԥ ыҟаӡам ҳәа. Шәара шәзеицасыԥхьаӡаз убриоуп, сара шәара шәахьынӡаздыруа ала, ауаа шәырзааигәоуп. Шамахамзар, шәара шәыӡбахә зҳәо зегьы ибзианоуп ишырҳәо. Ус зегьы ирлахьынҵаӡам. Убри аҟынтә исзҵаар сҭахуп, зегьы ибзианы рзыҟалашьа амоума? Са сгәы иаанагоит, зегьыҵәҟьа уи ииашаӡам. Уи аидеалгьы ыҟаӡам, аха зегьы ирнаало ҳәа, аха еиҳараӡак сгәы иаанагоит, ауаҩы иара ихаҭа дшазнеиуеиԥш, иаҳҳәап, гәык-ԥсыкала ауаҩы уизнеины, иара изеилымкаакәа угәы нанирхогьы ҟамло абас еиԥш? Иҟалоит, ари ԥсҭазаароуп, зегьы еиԥшӡам, аха иҟоуп иашаҵәҟьаны анышәара знымаало. Уи агангьы ыҟоуп, ҳәарада, убри аҟнытә, иахьатәи ҳаамҭазы даара иуадаҩуп, ажәларгьы рҽырыԥсахит, нас уажә иаахтны иуҳәозар, аԥсуаа роума, ани роума, аламыс, апату, абри зегьы ишахәҭоу иныҟәызгоит ҳәа уалагаргьы, уи зегьы ианырзеилымкаауагьы ыҟоуп. Аиаша азыҳәан, уи ауаҩы иҩнуҵаҟала имазар убри ааӡара. Сара сзын ахәыҷқәа абыржәы иахьа ауниверситет иҭалоу зегьы са схәыҷқәа реиԥш срыхәаԥшуеит. Саргьы исҭахуп убранӡа абарҭ схәыҷқәа реиԥш ишҭало еиԥш иалсыргар. Аха Диана Серапион-иԥҳа ишылҳәаз еиԥш, иҟалоит аҭагылазаашьақәак, аха уи ирацәаӡам. Ҳара ҳҟны иҭало абжеиҳан аԥсуа қыҭа иааӡаз ахәыҷқәа, аԥсуара злоу ахәыҷқәа роуп иҟоу азыҳәан, ус иҟақәоу ыҟоуп, аха аӡәык-ҩыџьак роуп иуԥыло. Егьыс абжеиҳан рацәажәашьа ҳақәшәоит. Ну, ахәыҷқәа ракәӡам макьана сызшаз, избанзар абри аколлектив, коллектив аҿоуп, аус ахьыҟоу аколлектив ыҟоуп, агәылара ыҟоуп, азлара ыҟоуп, азлара. Асоциум аҿы узлоу аҿы, ҳәарада, ибҳәо иашоуп, уи азҵаара даараӡа узызхәыцша зҵаароуп, аха зны-зынла уара узнеишьеи, уара Зегьыҵәҟьа руақәшәара уадаҩуп. Мап, иуадаҩуп уи даараӡа. Аха иуақәшәара уадаҩзаргьы, ауаҩы иԥсуарала ихы мҩаԥигароуп. Уаҳа аҭахӡам. Абри аԥсуара есымша иаԥхьа игылазар, иахьаҭаху иҽааникылоит. Сара ус санцәажәогьы еснагь исҳәоит, адунеи аҿы џьаргьы иҟаӡам аԥсуа бызшәеи аԥсуа литературеи ркафедрақәа. Ҳара егьырҭ ҳреиԥшымзароуп, ҳара зегь раԥхьаӡа игылоу аԥсуа роума, иара уи аныҟәгашьоума, аниоума, ҳара зегьы иаҳҿыԥшыртә еиԥш ҳаҟазароуп убри аганахьала. Избанда, 50 ҳәынҭқарра ирықәыԥсоу ҳажәлар. Аиеи, убриоуп, ари Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет захьӡу абра ҳәаа унахыҵыр, уа афакультетқәа зегьы ыҟоуп. Аха аԥсуа бызшәеи литературеи рзанааҭ ахьыҟоу, иахьҭырҵаауа абра мацароуп, ҳа ҳҿы мацароуп, убри 50 ҳәынҭқарра ирылаԥсоу ҳажәларгьы рхы ахьхоу абрахьоуп. Убри аганахьала, ишԥасҳәари, уажә ҳа ҳҿы ианааиуа, адиаспора ҳәаанырцәтәи аԥсуаа анааиуагьы, абри акала ҳаҟәнырымшьартә еиԥш, убыс ҳхы мҩаԥаагароуп, ирҳаракны иахьынӡазалшо ҳаԥсуарагьы убраҟа иааҳарԥшыроуп, ҳаламыс ҳаҟоуп. Иашоуп, иарбанзаалак ақәгыларақәа иҳамоу, ақәгыларақәа иҟоу, ҳфакультет ада ақәгылара аӡәгьы иааиҵаӡом, избанзар ҳарҭ аԥсышәала ицәажәо, ԥсышәала ажәеинраалақәа зҳәо, ԥсышәала ашәақәа зҳәо, зҳәаз еиԥш, рызегьы агәеисыбжь зегьы афилологиатә факультет аҟноуп, иахьа аԥсыуала агәеисыбжь. Уи ауниверситет аҿы егьирахь еиԥш, нас, егьа анапхгараҿы уҟазаргьы, раԥхьаӡа игылоу арҵаҩроуп. Убри аҟынтәи шәазҵаар сҭахуп, арҵаҩ бзиа имаӡа, иара изанааҭ ацаԥха иарбану, избанзар, арҵаҩцәа рацәоуп, аха афакультетқәа рыла унарылаԥшыр, иалукааша есымша иҟоуп. Усоуми? Зегьы-зегьы еиԥшны иҟаӡам. Насгьы астудентцәагьы иаҳа иалыркаауа, иазгәарҭо, иаҳа бзиа ирбо ыҟоуп, аха урҭ ииашаны, ииашоума рыбзиабара ҳәа ҳҳәаргьы ҟалоит, избанзар, арҵаҩы илеишәа аныцәгьоу, уи илеишәа цәгьара азыҳәан иара ипрофессионализм рымбар ҟалоит, егьиуеит аҟынтәи. Шәара шәгәы шԥаанаго, арҵаҩ бзиа ари дызусҭа? Ауниверситет аҿы, ашкол ҳҳәаӡом, ауниверситет аҿы. Сара сгәанала, иаҳҳәап, арҵаҩ бзиа иреиҳау аҵараиурҭаҿы зегь раԥхьаӡа игылоуп идырра. Абри аудиториаҿ итәоу ила дхыԥшылан игәра игартә еиԥш. Иара имоу иарбан зҵааразаалакгьы аҭак ҟаиҵартә еиԥш. Иҩаӡара ҳаракызароуп, зегь рыла дҿырԥшыгазароуп. Насгьы, са сгәанала, ари, уара, аудиториа саныҩналалак нахыс, иаҳҳәап, абри схәыҷқәа ракәушәа убысоуп са сышрыхәаԥшуа. Аӡәы, иаҳҳәап, лылахь еиқәны дыҟазар, уи нас слазҵаар сҭахуп, былахь еиқәызҵеи, акыр быхьуама, избан акәзар, арҭ ақыҭақәа рҟынтә иаауеит ахәыҷқәа, ҳара ҳтәы даҽакуп. Ҳара ҳхазы аҵкыс аӡәы изы ҳразуп ҳәа Баграт Шьынқәба иажәақәа шыҟоу еиԥш. Ҳара ҳтәы хазуп, ҳара ҳаԥсуаа рхәыҷқәа, урҭ еиҳарак уажә ҳара ҳҿы иҟоу ақыҭа хәыҷқәа роуп, шәа шәазхәыц. Убри аҟнытә ара бара уажә хәыҷык уахь саланагалеит, аха сгәы иаанагоит, раԥхьаӡа игылоу апрофессионализм ҳәа ирҳәо адырра. Уи аамышьҭахь ауаҩра, ауаҩра ари аԥсҭазаареи ахи аҵыхәеи роуп. Убригьы убра аудиториаҿы иашаҵәҟьаны абри анитәоу угәра ганы зегь рыла ихы уимеидартә еиԥш уҟазароуп. Аԥхьа иргылазароуп аиашара. Ахәыҷқәа рызнеишьаҟны. Аиашара аныҟалалак, справедливость ҳәа узышьҭоу. Справедливость ҳәа изышьҭоу. Ианыҟалалак, угәра рго иалагоит ахәыҷқәа. Иахьазыҳәан ишылҳәаз еиԥш, Диана, араҟа ҳара ақыҭа иалҵыз ахәыҷқәа ааганы, аӡәы изыҳәан ахәшьарагьы дара ирбоит, аҵара бзианы изҵо рбоит, иаҳа ахшыҩ змоу дырдыруеит. Уи азыҳәаны аӡырҩра ҟарҵоит, егьи ҟарҵоит, аха дара еишьклаԥшуеит, дара-дара. Ишәымдыруеи ахәыҷқәа шыҟоу? Еишьклаԥшуеит, иахьа иашамкәа ахәшьара аӡәы ииҭаны, ма даҽаӡәы ихәшьара ҳроукыр, Уагьы ааӡара маҷхоит, ахәыҷқәа угәра ргаӡом. Убри азыҳәан, агәраҟагара азыҳәан ахдыррагьы ыҟазароуп, аиашарагьы ыҟазароуп. Америкатәи ашәҟәыҩҩы Гейл Годвин ҳәа дыҟоуп, дунеи аҿы еицырдыруа дыҟоуп. Убри абри арҵаҩра далацәажәон аҟынтәи илҳәаз акы азҿлымҳара асҭеит. Амала иуҵас еиҭазгап ҳәа салаган, аԥсшәахь еиҭаган иахьысзымҳәоз аҟынтәи урысшәала ианысҵеит. Хорошее преподавание — это одна четверть подготовки и три четверти театра. Аԥхьа иргыланы, аиаша азыҳәан, аԥсҭазаара зегьы театруп. Аиаша уҳәозар, театруп. Убри изыҳәаны уи илҳәозгьы иашоуп, уи аҽазыҟаҵарагьы иашоуп, аха аԥсҭазаараҿы аԥхьа иргыланы, иахьа аӡә игәы иаанамгааит, сара аӡәгьы сибаӡом, исҭаху ҟасҵоит ҳәа. Ус иҟаӡам. Уигьы аӡәы дибоит, уи ҽаӡәы дибоит. Абри аԥсҭазаара зегьы атеатр аҟны аус зуа ҩ-хаҿык рымоуп, рхаҿы рымоуп. Иара атеатр аҿы ирхәмаруа рхаҿы рымоуп. Аха иахьа инеины иахәаԥшуа ахаҿқәа ҳамоуп. Ахаҿқәа аус зуа, акы иаҿуп, ҳазегьы шәаҳахәаԥшыр, акы иаҿым аӡәгьы дыҟаӡам. То есть атеатр ҳаҩызоуп, аус аауеит. Диана, бара ишԥеилыбкаауеи? Са излеилыскаауала, ҳәарада, ауаҩы иара ауаҩы дуаҩытәыҩсоуп, абри ицәаныррақәа роума, ихымҩаԥгашьа, дара рызнеишьа, џьаргьы лафк алаҵо, џьаргьы ари аробот еиԥш угыланы ус акәымкәа, хәыҷык убри аганахьала дара, ишԥасҳәари, агәцаракра роурц азыҳәан, аинтерес ркырц азыҳәан, џьара лирикатә хьаҵрақәак ҟаҵо, џьара агьи уи ада ԥсыхәа аҟаӡам. Убри аганахьала ара, ҳәарада, зынгьы урччароуп. Сара ҿырԥштәқәак рзаазгоит есымша. Абыржәгьы, нас, иаҳҳәап, убыс еиԥш иҟалеит, убри аҿырԥштәы аазгар сҭахуп. Оҭар Ӡиӡариеи сареи аԥышәара ҳадаҳкылон, аӡӷаб Ҭемыр лықәшәеит. Ҭемыр анлықәшәа, еиҭаҳәара далагеит, егьит, бара, иҳәеит, абри Ҭемыр, Зина лҭыԥ анбыҟазгьы, бара Ҭемыр биццозу, иҳәеит. Ари рыцҳа лхы ларҟәны ахаҵа царатәы анлаҳа, дыԥхашьеит. Даныԥхашьа, уара ашьшьыҳәа ус иасҳәеит, улҟәаҵ, рыцҳа, илҭаху лҳәаат, ахәшьара лыҭан дҳашьҭып, мамоу, аҭак лҳәаат, иҳәеит. Нас ари иамуӡошәа анылба, абас лҽаалыриашан, ус лҳәеит, аҷкәынцәа нҵәама, сеидру, даҽаӡәы симыццоз, лҳәеит. Абри зны-зынла абас ианалазгалалак, егьырҭ нас даргьы иазхәыцуеит, са изхысҳәаауа, абри аробот еиԥш акәымкәа, ауаҩытәыҩсатә еизыҟазаашьақәа, амҩаԥхарра, аилибакаара, насгьы Иаҳҳәап, иахьӡузеи, аҽны угәы бзиаӡам алекциа анумоу, мамзаргьы аӡәы уицәгәааит, акы уаргәааит, аха аудиториаҿы уаннеи, убри иулакгьы иааины уартистушәа. Убас. Аиеи, убри, ҳәарада, убриоуп, да, уи зегьы-зегьы ак-ак еидҳәалоуп араҟа, аха уи ибҳәо сақәшаҳаҭуп, ари ахәыҷы ихарои, уи иҟалаз ҟалеит, нас, џьара мгемцарак, акы ҟалазаргьы, уи уанааилак, иара иухаушьҭыроуп аудиториа уаныҩналалак. Иахьынӡазалшо дара ахәыҷқәагьы џьара ааҭгыларак ҟаҵаны, даргьы хәыҷык рыԥсы дыршьаны, даргьы акрыҳәо, абгьы, убри даараӡа аус ауеит ибзианы. Уи азы алекциа ахы-ҩнк аҵыхәанӡа аробот еиԥш акәымкәа, хәыҷык, ҳара алитература, алитераторцәа ҳауп, афольклористцәа роума, егьи, уа убри алирикатә хьаҵрақәа рыҟаҵара иаҳа имариоуп. Аха алитература ара ацәажәара. Моментк иасҳәар сҭахуп. Адекан саныҟарҵоуп, есшәахьа 5 минуҭк еизызгон, нас еизганы, нас иҟарҵаша адҵақәагьы ус инрасҳәон, аха инцоз аамҭа азыҳәан лафк ҳәаны егьины исшьҭон есымша. Арҭ акафедра аиҳабацәагьы зегьы. Ус ҽнак Маргарита Глебовна, дыжәдыруада, Ладариаԥҳа, лҳәеит, ажәак уасҳәар сҭахуп, лҳәеит, Баҭал, саанҿасыр ҟалома, лҳәан, шәаанҿас, ишәҭахызар, сҳәеит. Даасыхәаԥшын, зегьы анца, уара абри алаф ҳаҳәаны ҳаздәықәуҵои, лҳәеит, аудиториақәа рахь. Маргарита Глеб-иԥҳа, шәхы-шәҿы ихаччо шәнеир сҭахуп, сҳәеит. Допинг, допингҵас ирылҭо. Ус ныҟаҳҵогьы ыҟоуп. Адекан идопинг. Абыржә ааигәа абитуриентцәа шәыдышәкылоит. Есышықәса ипроблемахо иалагеит уи аҳәынҭқарратә университет азыҳәангьы. Ԥасеиԥш аконкурс дуқәа ыҟан, егьин, ус еиԥш иҟаӡам. Абри ашықәс, абыржәоуп нас аҵарагьы ҳаналагаз, аԥышәарақәа рышьҭахь лкаас иҟашәҵаз, ижәбаз, шәзыниаз, ҳәап, иҿыцу аҭагылазаашьа цәырнагама абарҭ аԥышәарақәа, мамзаргьы иаҳбац иҳаҳац акәу? Аиаша шәасҳәап, сынтәа аҟара ҳгәы ҳмыхьыц убри аганахьала. Иҟалаз убриоуп, аԥсуа бызшәеи литературеи занааҭ ахь еснагь 20-ҩык, 25-ҩык еиҵамкәа иаауан аибашьра ашьҭахь инаркны, 10-ҩык анаҟазгьы ыҟан. Уажә ишаауаз ала, 15, 17-ҩык рҟынӡа абас, сынтәа 10-ҩы заҵәык роуп иааз. Ирина Шоҭа-иԥҳа, уи даараӡа ҳа ҳзы аахаӷәӷәахеит. Избан акәзар, 10-ҩык ари ҳара уа еиҩаҳшоит абызшәахьы, алитературахь, ирацәаҩны ианыҟоу афольклор азанааҭ ҷыдақәа ҳамами, еихшаны дасу иара дыззыманшәало ала иаанхаз ԥшьышықәса аҵара иҵон. Абас еиԥш ала иҟан, уажә сынтәа, иаҳҳәап, абазақәа рҿы фышықәса раҟара ҵуеит иахьынӡаздыруа, абаза бызшәеи литературеи зынӡаск иҟаӡам адкылара, инеиӡом ауаа. Уи трагедиоуп дара рзын. Ҳаргьы ҳахьааиз уажәы 10-ҩы заҵәык роуп аԥсуа филологиахь иааз сынтәа. Иара зыхҟьо ҳәа, иара абазақәа рҿынгьы, ҳара ҳҿынгьы ҳзалацәажәома, изыхҟьо ҳәа шәгәы иаанаго, абас изаауаз? Изыхҟьо, избан акәзар, ара абыржәы иааҭкааны исҳәоит уажә сара нас иҟаҵәҟьоу, иаҳҳәап, хәҩык ҳа ҳҿы диплом ҟаԥшьыла иалгон агәыԥ аҿы. Рыхәҩыкгьы аспирантуроума, егьи раанкылара азыҳәан ҳахиан. Избан акәзар, убыс ахәыҷы бзиақәа ракәын, рдипломтә усумҭақәа роума, егьиума, уа комиссиа ахантәаҩцәас иҟазгьы иџьаршьартә еиԥш, изакә хәыҷы хазынақәоузеи ҳәа. Аӡәы заҵәыкгьы ауниверситет аҿы аанхара лҭахымхаӡеит. Зегьы аӡәы атуризм аганахьала дцеит, егьи ахныҟәгара, аӡәы аԥацхахь аусура дцеит. Иахьа ахныҟәгара даара иуадаҩхеит. Абри иалгангьы, иаҳҳәап, ашкол ахь инеиуама, егьи, убри аганахьала рымҩақәа рацәак иманшәалам. Убри аҟнытә зегьы абри аҟәрышь иаҳа рхы дырхеит. Избан акәзар, дасу рҭагылазаашьақәа, рҭаацәаратә ҭагылазаашьақәа еиԥшӡам. Уажә иаҳҳәап, ҭаацәа рнапы ианыԥшуа иахьыҟалазгьы ыҟан. Сгәы иаанаго, убри аганахьала иаҳҳәар ҳҭахуп, наҟ-наҟ ушьҭа ишԥаҟаҳҵари ҳәа, убри ариашара азыҳәан. Аха егьыс аҭагылазаашьа иҟаҵәҟьаз егьырҭ азанааҭқәа рҿгьы Баҭал Антип-иԥа иҳәап, уи деканк иаҳасабала, уи аганахьала иаҳа Абазақәагьы убри информациа имоуп. Апроблемоума еиҳарак иара? Аиеи, абазақәа, аиеи, уагьы абаза бызшәеи литературеи иҟаӡам. Ус иашәасҳәоит, агәыԥқәа. Избанзар, сара Уа даҟан иара. Қарачаево-Черкесск ус аконференциақәа рҟны ҳныҟәалоит ҳарҭ. Нальчикоума, дара Адыгеиоума, Ҟабардоума, Дагестаноума, Дагестангьы ҳцахьеит. Изхысҳәаау, уаҟа апроблема даҽакуп. Ҳа ҳпроблема акәӡам ирымоу дара рҟны. Дара рҟны апроблемас ирымоу, абри еицырзеиԥшу аԥышәарақәа ирҭиуа, ирзыҭиӡом азыҳәан 11-тәи класс иалгаӡом. 10-тәи класс аҿынтә ицоит зегьы. Ицоит аколлеџьқәа рышҟа. Убри ауп проблемас ирымоу. Нас 11-тәи уаламгаӡакәа ауниверситет ахь унаргаӡом. Аколлеџь аҿынтә изнажәамкәа исҳәан, аколлеџь аҿынтәгьы аԥышәарақәа рҭироуп иҭалар азын рҳәеит. Ажәакала, уа апроблемақәа даҽакуп иҟоу. Ҳа ҳҟны иҟоу апроблема ахдырра маҷроуп, уаҳа акгьы ыҟаӡам. Ҳара аԥсҭазаараҿы ҳбызшәа убранӡа илаҳарҟәит, ахархәара убранӡа иамаҳхит, аԥсуа бызшәеи алитературеи ахь имнеиуа, иалаҳхи еибаҳҭо ҳәа зҳәогьы ҟалеит. Шәазхәыц, иахьа азанааҭ ҿыцқәа иааҳарҭаз, абри аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан анрыдыркыла ашьҭахь, уаанӡагьы ҳазхәыцхьан, егьи, абри аԥсуа бызшәа иаԥсоума ашкол аҟны идырҵашьа аформақәа роума, аиҭагатеориоума, аиҭагатеориа захьӡу жәдыруа, иарбанзаалак аматериалқәа ауаҩы ирҭаз еиҭеиго, алымҳа иадҵаны дазыӡырҩуа еиҭеиго, убранӡа ахәыҷқәа рзыҟаҵара, убранӡа ахәыҷ бзиақәа алгоит есышықәса, ирацәаӡам дара, хәҩык, фҩык, бжьҩык рҿынӡа иалгоит, ихы ҳашьҭоу ҭыԥ ыҟаӡам. Рызегьы игәырӷьаҵәа иргоит, иаҳҭахуп аусеилыргара шәҟәқәа, аиҭагара здыруа анҵақәа, аусԥҟақәа зегьы аԥсышәала аҩышьа здыруа, аиҭагашьа здыруа иаҳҭахуп рҳәоит. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы ирҭахӡами? Уи ауп исҳәо, абри ауп, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҟны иҳаҳәар ҳхәҭоуп, иҳашәҭ абри ахәыҷқәа аӡәыр шәымазар рҳәар ҳхәҭоуп, дара усда иаанхоит. Даҽа абра ремаркак ҟасҵар сҭахуп, саҭам, Ирина Шоҭа-иԥҳа, шәажәа ԥысҟо. Убыс апрактика зехьырышьҭыз, иаҳҳәап, усбарҭақәа рахь ирмышьҭуеи практика азыҳәан, уа ианнеилак идырҽхәоит, унан, унан, унан. Нас ианалга, ианнеи, аштат ҳамаӡам, аҭыԥ ҳамаӡам рҳәо. Арахь апрактиказ ианнеилак, рхы иадырхәоит, иҟарҵо рбоит, егьиуеит. Нас убри ауаҩ илшарақәа ануба, даннеи, ма штат бжакоума, абни аҩыза аспециалист дышԥоушьҭуеи? Уаҵәы дуҭаххоит. Убыс, амца 17 шықәса рзыҳәан аусԥҟа ҳнапаҵаҳәеит, аминистр реилазаара рҟны ирыдыркылеит. Раион цыԥхьаӡа, усбарҭа цыԥхьаӡа, аӡәаӡәа аштатқәа рзыԥшааны, аусеилыргаратә шәҟәқәа зегь ԥсышәала еиҭазго аҟаҵара азыҳәан иҳамоуп аусԥҟа, 17-тәи ашықәс азыҳәан исзаарҭиз шәасҳәоит. Гал инаркны, Гал аштат ҳамам, ихаҳԥшаауа аԥарагьы ыҟам рҳәан, мап ркит. Очамчыра хатәгәаԥхарала иааҳҵоит рҳәеит, ҳшәыцхраауеит рҳәан, ирацәажәеит ауаа, Хахәбиа Фросиа, сшәыцхраауеит, са сшәыдгылоит, аԥарагьы сҭахым лҳәеит, ишәҭаху ақьаадқәа ааҳҵоит рҳәеит. Гәдоуҭа араион, уаагьы ҳа ҳалагеит, Ахра даҳшьҭын, аҷкәынцәа наганы рқьаадқәа зегь ԥсышәала еиҭарго иалагеит. Мчыла идҳарҟаҵон. Нас ҳарҭ ус ҳҳәеит, ишәымоу, еиҭазго амаӡаныҟәгаҩцәа ишәымоу аашәышьҭа, ҳара идҳарҵоит, еиҭах уахь шәа шәахь инаҳашьҭуеит. Раара, рцара шәыҟашәҵа, акрыфароума, егьысоума, ҳарҭ зегь ҳхахьы иаҳгоит ҳәа, аҳәынҭқар ҳхахьы иаҳгоит ҳҳәеит, шәара иаашәышьҭ ҳҳәан. Раашьҭрагьы аԥара рмоуӡеит абри 1000 мааҭ ҽнак ирыҭаратәы. Изхысҳәаауа, ари аҳәынҭқар хахьынтә инапы инықәырӷәӷәаны абас иқәимкшар астол, иузыӡбо усӡам. Комитетлоу мамзаргьы усбарҭак ала иузыӡбӡом. Ари хахьынтә иҟазароуп адҵа. Абри уажәы уи ҳагәылаланы, иара ахаҭа аҽазыҟаҵара зҭаху темазар ҟалап, иарбану иеиҭагатәқәоу, изакәытә документқәоу, иаԥуҵалар ԥсышәала, уи ами акәзар, иаҳа иашоу иаԥуҵалар, изеиҭоуго иаԥуҵалар, апарламент аҿы урысшәала ишҳадаҳкыло еиԥш азакәанқәа ԥсышәала иаԥуҵар ами иашоу. Ԥсышәала иҟаҵа, нас уаҳагьы иаҭахӡам. Иаҳҳәап, апротокол, аизара апротокол аума, егьиума, убырҭқәа ԥсышәала изыҩуа. Ауаҩы даҭахуп, нас аиҭагарагьы аҭахӡам. Егьыс аиҭагаразын абас ибзиоу апрофессионалцәа аушәыжьуазар, уахь ирымгазаргьы, ҳара ҳашҟагьы аашәышьҭ ԥыҭҩык аԥсуа телехәаԥшраҿы аредакторцәа, аҿарацәа ҳҭахуп, хәыҷы-хәыҷла аредакторрагьы рылымсуа, нас хәыҷы-хәыҷла ԥыҭҩык ҳаргьы ҳадаҳкыло. Акорректорцәа хазы иҳааӡоит, убжьы ҳадаҳкыло ҳалагеит, ҩышықәса, хышықәса ҵуеит, аредакторцәа занааҭ ҳадаҳкыло ҳалагеит, разыҟаҵара ҳалагеит, акорректорцәа роума, редактор иоума, ауаҩы хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла уи амҩагьы ҳанылеит. Избанзар, иаҳҭаху иахьа иҳамдыруеи ҳа ҳхаҭа иаҳҭаху. Рзанааҭ иҵегь иҭбаами, уажәы иаҳҳәап, аредакторра мацара акәӡам, ус ауми, избанзар, аредакторцәагь шаҟаҩы аҭахыда Аԥсны уеизгьы-уеизгьы, усҟак ирацәаны иаҭаххаӡом, аҟынтә иҭбаазароуп. Асахьаркыратә литература еиҭазго дыҟазар ауеит. Ара егьырҭ анаплакқәа ирыдҳәалоу атерминологиатә жәарқәа роума, аниоума, ариоума иаарҭаххо, уаҟа иаҳҳәап, уажәы асахьаркыра литература аганахьала Денис Чачхалиа лассы-ласс дааганы уа дырзаԥхьоит уи. Уи асахьаркыратә литература аиҭагара азыҳәан, аха агьыс апублицистикоума, аниоума, ариоума, урҭ уаҟа иаҭахқәоу зегьы-зегьы акәамаҵамарақәа, иара еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы иаҭаххо ҳәа ирыԥхьаӡо. Убри зегьы-зегьы ари профильк мацарала акәӡам ари шыҟоу. Апресс-службақәа рҿы уи, нас, еиҳарак ажурналистцәа ракәушәа иаҭаху ҳгәы иаанагоит, аха апресс-службақәа рҿынгьы даараӡа ианаалоит убыс иҟақәоу аԥсшәа здыруа, аԥсшәа ззымдыруа апресс-службақәа рахь, апресс-маҵзурақәа рахь ирыдыркылар акәхоит зны-зынла, ус акәымкәаны, издыруа рыдыркылар, ну, иаԥырымҵо. Ирина Шоҭа-иԥҳа, уажә убра ишыҟоу жәдыруоу, аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи акәымхеи ара, аурыс бызшәа мчыбжьык аа-сааҭк амоуп. Аа-сааҭк аурыс бызшәа. Уи иаба иахьамоу? Иара убраҟа аиҭагаҿы аурыс бызшәа ибзианы дырҵара, аграмматика, аҩышьаԥҟарақәа, ани, ари, убыс иҟаҳҵеит, убысҟан убри арҵаратә план, нас ҳара егьырҭ ҳарҿыԥшны акәын ишыҟаҳҵоз, уажәы аурыс, англыз, егьи зҳәаз еиԥш, егьырҭ ажәларқәа рҿы ишыҟаз. Аха абра ҳара ҳҿы ҳанахәаԥш, убри асааҭқәа убри иарбоу аасҭагьы еиҳаны, избанда ақыҭа аҟынтә иааз уажәы аурыс бызшәа ус иабеидыруеи, аиҭагараҿы ихы иаирхәартә еиԥш. Убри аҟнытә актәи, аҩбатәи, ахԥатәи акурсқәа рҿы абни аорфографиа, апунктуациа, хазы, хазы, хазы семестрла ишаны аа-сааҭк ҟарҵеит аурыс бызшәазы. Аурыс бызшәа бзианы идшәырҵоуп. Да, аха иҟоуп уа аурыс сектор иалган иаазгьы ыҟами, иаҳҳәап, аурыс сектор аҟынтәи урҭ аԥсшәа дырҵатәуп. Уагь аа-сааҭк аԥсуа бызшәа аларгалеит. Абас еиԥш ала еибакапануа иҟоуп уаха, рыцҳарас иҟалаз, убыс ахәыҷы бзиақәа алгеит, рыжәлақәагьы абыржәы абра исҳәар сылшоит, аха уажә сыԥшын, зегьы-зегьы иахьыҟоу уаҩы изымдыруа, иара занааҭ ала аӡәгьы дымцаӡеит. Арахь уа апарламент аҿоума, уа, уа, уа иахьнеиқәаз зехьынџьара иргәаԥхеит, апрактика. Аиаха уаҟа аус руеит ауаа. Аиеи, уа аус руеит, агьыс ҳәарада, иаҳҳәап, дара, уи нас жәантә иаҳҳәеит, телехәаԥшралагьы иаҳҳәеит усҟан, абас иалгеит сынтәа, егьырҭ аусура рҭахуп, егьуп ҳәа, усҟан иқәгылоз руаӡә, дара, исгәалашәом, иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, аха аӡәгьы дадымҵаалеит, ҳаргьы дара ахәыҷқәагьы рхы иақәиҭаҳҵеит. Знык џьара адырраҭарак иуҳәеит ҳәа усҟак аҿлымҳара ауӡом аҟынтәи иҟалап, иара убарҭ азанааҭқәа, ну, ари апрезентациа ажәа имодахеит аҟынтәи саргьы исамхаҳәоит, аха иҵегь иӡырганы, иҵегь иахцәажәатәуп конкретла, иара ианалго. Абраҟа, Ира Шоҭа-иԥҳа, исҳәар сҭахуп, ҳара уажәы ааигәа аҵара аминистр аҿы ҳаан, ҳаилацәажәон, Хана Владимир-иԥҳагьы ҳаидтәаланы. Убраҟа иҳаӡбеит ашколқәа рыла ҳалагаратәы ацхыраарас ишәысҭоит, лҳәеит, шәнеира анышәҭаху ашкол цыԥхьаӡа, убри ишышәҳәаз еиԥш презентациа иаҩызоуп, избанзар ахәыҷқәа ирыздырӡом иара аҵакы. Иарбан занааҭу рыздырӡом. Ҳарҭ уажә ицәыраагақәаз азанааҭқәа роуп, урҭ аредактор иоума, аиҭагатә иоур иоума, уи ҿыц ицәыраагаз ахәыҷқәа изакәу рыздырӡом макьана. Хәыҷы-хәыҷла раҳәара ҳаҿуп, аха уи нас зны унеины зегьы еидтәаланы ироуҳәо уи даҽакуп. Агьи унеины ашколқәа рҟны, дара 10-тәи акласс, 11-тәи акласс, ус еибаҳҳәеит, абри ахәбатәи, афбатәи акласс аҿынтә иаҳго 11-тәи аҿынӡа, абри занааҭла аҽшара рзыҳәан, абри иалырхрыз азанааҭқәа. Уи нас иаҳа уажә уара узлацәажәо апрофориентациа ауп узлацәажәо, уигьы аҭахуп, аха сара уажәы сзызхәыцуаз, шәара ишәааӡаз, азанааҭ зышәҭаз иалго, убырҭ иара ралгамҭа азыҳәангьы, ателехәаԥшра аӡәгьы мап шәцәигӡом, шәара иҳадыжәгалар, абас, абас, абас иҳамоуп апроблема ҳәа. Знык, ҩынтә, хынтә иагьараан ицәыраҳгахьан, избанзар шәфакультет аҿы есымша ҳаиуа ҳрышьҭоуп, бызшәа рдыруеит аҟынтәи шәара шәфакультет аҿы анцәа иџьшьаны аԥсшәа азыҳәан ибзиагәышьоуп, убырҭ ааны абра ашьыжь бзиоума, егьиума, есымша избоит шәастудентцәа. Абас ибзианы иалго, аиҭагара зылшо, апресс-маҵзурақәа рҿы аусзура зылшогьы ыҟазар, убри конкретла ҳалацәажәан ҳацхраап, избанзар иара аԥсуа бызшәа ацхыраара азыҳәаноуп ари ааигәа ирыдыркылаз, жәдыруеит, ақәҵара. Уи еиҳаракгьы Аԥсны Ахада инициатива иаԥшьгароуп ҳәа сгәы иаанагоит, арҵаҩцәа аԥара ахьырзацырҵаз. Убри даара уи цхыраарами, уи стимулуп, уи цхыраароуп, цхыраароуп. Аха сара убыс сгәы иаанагоит, абри шәара ишәҳәаз азанааҭқәа рыла аҿарацәа шәара аспециализациа рыҭаны иалшәыргеит, аха аусура иахьалагаша рзанааҭ ала ианырмоулак, нас уеизгьы уажәы аԥара рҳара ауп иаԥхьагылоу уахь рҿынархо. Ус акәымкәан, абри аиҳабы иаҳар дазхәыцуеит ҳәа сгәы иаанагоит, акыр шықәса азҵаара шьҭаҳххьеит ҳара аԥсуа телехәаԥшраҿы, избанзар аусураҿы ҳаргьы ҳԥырхагоуп азыҳәан, апресс-маҵзурақәа рҿын аԥсшәа здыруа аус руазароуп. Раԥхьаӡа иргылан аԥсшәа здыруа апресс-секретарцәа иахьыҟазаалакгьы зегьы раԥхьаӡа игылоу аԥсуа бызшәа акәзароуп дара рзыҳәаны. Урҭ абызшәа анырзымдыруа, ҳара ҳусура даара иԥырхагоуп аҟынтәи аудит ҟаҵаны, аудит ҳәа сашьҭоуп сара, аудит ҟаҵаны, аус зуа зусҭцәада, абызшәа аҳәынҭқарратә бызшәа рдыруама, ирымдыруама? Ирымдыруазар ара узлаанагеи? Арҭ аспециалистцәа адәахьы иавырхны иззымдыруа баша саҭамзааит, аҽырбара азыҳәан итәоу даара ирацәоуп. Аҽырбара азыҳәан сара срыниахьеит. Бзиоуп, нас, абри ҳазҵаара хыркәшо абитуриентцәа ирызкны, Диана, ҳгәы казыжьуа ауп ҳәа бҳәеит сынтәатәи ашықәс иаҳнарбаз. Уаҳа иубаратәы иҟои, нас, убри аԥышәарақәа имҩаԥыжәгаз рҟынтәи Баҭал дҳарцәажәап уажәы. Аԥхьа иргыланы ихҵоу шәбо ишиашоу, азин дыр ицоит, аекономикахь ицоит, уа 40-ҩык, 40-ҩык, 60-ҩык, аха аԥсуа, уи аҳәынҭқарра иҿынтә ицароуп. Абри ҳара иаҳҭахызар ашколқәа рҟынгьы ҳцааит, иаҳҭахызар абри иааганы иҳарцәажәалааит, аха аҳәынҭқарра иҟны иахьа Анцәа иџьшьоуп, Бадра Зураб-иԥа иқәгыларақәа абжьаҳан ԥсышәалоуп ишыҟоу, убри ахәыҷқәа ирбалароуп. Анацәа ирбалароуп, избанзар ари ԥсихологиоуп. Ани иаби ахәыҷы даниааӡо, ателехәаԥшраҟны имбозар, аиҳабыраҿы имбозар, аминистрра еилазаараҿы аԥсшәа имбозар, аԥсшәа иала ухнеиуа рҭахӡам рҳәоит. Ари ԥсихологиоуп азыҳәан. Ателехәаԥшраҿы сумыргәаан уажәы. Мамоу, мамоу. Ҳара даара ҳашьҭагылоуп, ҳавагылоуп, ҳахаҵгылоуп, ҳахаҵгылоуп. Сара есымша исоуп ателехәаԥшреи аԥсуа университет афилологиатә факультет аӡәгьы аԥсышәала дцәажәаӡом. Аԥсшәа иҭахым. Ҳахеизозаалак аҳәара саҿуп. Изулакгьы ус рҳәеит. Мамоу, уи иашоуп, иҟоуп, аха сара исҳәар исҭаху, телехәаԥшрала ирбароуп. Ааи, ааи, уи иашоуп, телехәаԥшрала ирбароуп, аизарақәа ԥсышәала абызшәа апрестиж шьҭыҵуеит, иашоуп, иаҳҳәап, ачынуаа, шамахамзар, зегьы ԥсышәала ианцәажәо. Иашоуп. Абри иахьа дызқәылаз амҩа ишьҭагылаша рацәаны иҟалароуп. Иара ихала зегьы изыҳәаӡом, азҵаарақәа дызрылацәажәаӡом, убри изыҳәан ишьҭагылоу, иазҳәаша, иҵазҳәаша ԥсышәала абас. Уажәы Аԥсны Ахада аизара мҩаԥигозар, иаҳҳәап, араионқәа реиҳабацәа изигеит. Зегьы аԥсшәа рдыруазароуп. Абыржәы исҳәарц исҭаху алекциақәа, абыржәы иара адкыларатә ԥышәарақәа рыҿгьы уажәы иаԥсуам ашколқәа рыҿгьы уагьы имаҷны иааит сынтәа. 11-ҩык ауп. Аиеи. Аха егьырҭ афакультетқәа зегьы рҿы аԥсуа бызшәа рҭиуеит адиктант ианҭало. Убри адиктант, уи аԥсуа школқәа иалгаз шамахамзар адиктант рыҩуеит, ҳәарада. Аиҭаҳәақәа роуп, уажәы азиндыррахь ицо, юридически ахь уа аиҭаҳәаҩра ыҟоуп. Уа, хымԥада, иҽазыҟамҵакәа изымдыруа уахь изыҭиӡом, ҳәарада. Аха агьыс абыржәтәи аҭагылазаашьа сара избо ала, абри иаҳараӡак иара аҳәынҭқарра ахада абыржә дызқәу амҩа убри аганахьала, абри дара ахәыҷқәа хәыҷык разхьарԥшреи, дара абри ҳбызшәа аҩаӡара ашьҭыхраз иҟақәоу абарҭ аҽазышәарақәа, насгьы ҳаргьы уа, саргьы саан, Лхана Владимир-иԥҳа лҿы ҳаан, уа експерт советк убра саларҵан, убрагьы излазбо ала, иаҳа ахәыҷқәа иазхьаԥшыртә еиԥш иҟалеит, иҟалоит сгәы, абри зегьы инаӡахар, убри зегьы иҟалоит. Убри аҟнытә ҳаргьы университетгьы, сара Алеко Алықьса-иԥагьы иасҳәеит, абыржәы ҳалаган телехәаԥшралоума ҳаргьы араионқәа ҳарҭааны, мызкахь знык иадамхаргьы аконсультациақәа мҩаԥааго, хәыда-ԥсада иааны, ишԥасҳәари, иразыҟаҵара азыҳәан. Убри аԥсуа бызшәеи литературеи азанааҭ азы. Мызкахь знык оума, мызкахь ҩынтә роума ианзаауа, араионқәа зегьы ҳрылсны абыржәнатә иҟаҳҵароуп убри. Ачашьшьыҳәа ҳалагар агәыблырагьы дҳаркуеит, аниуеит иара ауниверситетгьы ҩнаԥшыр, анир, хәыҷы-хәыҷла абас џьара ԥсыхәак ҟаҳамҵозар, ари иҟалаз аҭагылазаашьа арҽеира даара иуадаҩхоит. Иаҳа-иаҳа еицәахо иалагоит. Уанцәажәоз уцәажәара апрофориентациахь ииугеит, убри апрофориентациа азыҳәангьы исҳәар сҭахуп, иара аформат еиҳарак ишԥаҟоу, гәыԥҩык афакультет аҟынтәи арҵаҩцәа, адекан раԥхьа днаргыланы ашколқәа ирҭаауеит, араионқәагьы. Убри аформат аӡәы мап иҳәаргьы сара иажәызшәа сгәы иаанаго, иазхаӡом. Уи ҵакыдаӡам, ҳәарада, усгьы ицатәуп, аха аицәажәара аҭахуп, уеидтәалан уеибабаны аицәажәара лабҿаба, уи ибзиоуп. Ибзиоуп, аха иаҳа аус зуа убри акәымзар ҟалап, иара уажәы телехәаԥшралоума, егьиума, аӡәызаҵәык дышәԥырхагаӡам, ишҳалшо ала ҳашәыцхраауеит, иаҳҳәап, рекламаҵас. Реклама. Аиеи, убриоуп саргьы исҳәо, шаҟа гьама аҭан рекламаҵас, абас аҟаҵара ҳалагар заанаҵы, уи бзиоуп. Егьыс, иахьа салацәажәоит ҳәа сгәы иҭаӡамызт, аха есымша сгәы иҵхоит, абри аԥсуа литература ашколқәа рҿы иахьынӡахәҭоу абри агәыбылра аркышьа ҳалымшеит ҳәа убысшәа избоит сара. Убри аҟынтәи зны аамҭак азы абри ковид аныҟазгьы ҳалацәажәо ҳалаган, аха уи ҳара ҳакәӡам изыӡбо. Ҳара ҳтехника ҳхы иархәаны, ҳусуцәа ҳхы иархәаны еиҭаҳаҩыр ҳалшо. Аха иара еиҿызкааша уи ҳара ҳакәым, аҵара аус знапы алаку роуп азыҳәан авидеоурокқәа, иаҳҳәап, абызшәа азыҳәан, аԥсуа бызшәа азын, ашкол хәыҷқәа рзын, алитература арҿиамҭақәа еиуеиԥшым рзыҳәан авидеоурокқәа. Убра иаҳԥырхагада? Дызусҭзаалак аӡә даҳԥырхагаӡам, иаҳҭаххар иҟаҳҵоит. Иашоуп, убригьы, саҭамзар, иҳамоуп ҳара акомитет абызшәа иадҳәаланы. Убри аҩнуҵаҟала иҟауҵар ҟалоит авидеоурокқәа. Аиеи, убри. Авидеоурокқәа ҟаҵа, ареклама уаҳа зҭахым ауп, аиаша азыҳәан еиӷьу акгьы ыҟаӡам. Ареклама ауаҩы иуҭеит, минуҭк есымша еиҿеикуеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ареклама ателехәаԥшраҿы ианаҳарбалак, филологиатә факультет аҟны заҟа занааҭ ҳамоу, иарбан занааҭқәоу, ҳцәажәарагьы зегьы иҳармазеироуп. Иҟаҳҵароуп, уи аинформациа мацарагьы акәымкәан, агәыбылра узыркыша иуԥшаауеит, убыс еиԥш иара иадҳәало, аҵара иадҳәало, убыс еиԥш аҭоурыхқәак. Аус ахыруа. Иахьа иалгаз уаҵәы аус ахыруа шәахәаԥшы. Иахьа ана далгеит арахь аусура дахалагаз, уи шәара издышәҵаз арежиссиор еиҿикаауеит зегьы, иаҳа агьама аҭаны, ауаҩы аҿар рлымҳаҿ инеирц азыҳәан, рыблаҿ инеирц азыҳәан ирԥшӡаны. Гәы иаанагоит, иагьа џьабаа ҳбаргьы, қыҭак аанмыжьӡакәа ашколқәа зегьы ирылстәуп. Зегь раԥхьаӡа иргылан, убри бызҿу аҟаҵарагьы убраанӡагьы абыржәы ноиабр нахыс, уажә иаҳҳәап, Очамчыра араион 27 қыҭа ыҟами, 27 қыҭа, уажәы ҳҽаҳшап зегьы, ицо-иаауа, школцыԥхьаӡа ҳнеины иҟоу ҳауниверситет, убрагьы дҳарбо ҳамазаргьы бзиан, ҳәарада, рекламаҵас. Аха ахәыҷқәа идеилҳаркаароуп иҟоу, алшарақәа ирымоу раԥхьаҟа. Жәаҳәап, Очамчыра араион ашколқәа зегьы ааизганы ахәыҷқәа уабацо, ани ари аҳәан ҳаиԥырҵит. Уи ахәыҷы инаҭо маҷуп даараӡа, бара иашаны ибҳәеит. Уи ахәыҷы дымҩақәнаҵаргьы ауеит, аха аҵанӡа абри иаԥхьа ишьҭоу афакультет алхроума, аниоума, азанааҭ алхра, убри уаҟа зынӡаск изеилымкааргьы ауеит. Убри аҟнытә школцыԥхьаӡа ицатәуп, ирылстәуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Убра асиақәа шьҭыхны, нас ишԥашәҭаху, ишәзыманшәалазар абас, абас, ауниверситет ахь аара, иаҳҳәап, 15 мш рахь знык, ма мызк ахь знык, абас аконсультациақәа ҳаимҩаԥаҳгалоит ҳәа. Уажә химиа, биологиа, географиа, аӡәгьы дымнеиӡеит, математика, физика. Ашколқәа арҵаҩцәа рыда итәоуп, арҵаҩцәа рыда итәоуп, адкыларатә ԥышәарақәагьы рҿгьы аӡәгьы иҟаӡамызт уаҟа акымзаракы, аха уажә ари афилологиатә факультет аҿы иҟалаз ала, са сгәы иаанагоит, ара тәамҩахә ҳамаӡамкәа ныҟәароуп иаҭаху, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Ахәыҷқәа адгалатәуп. Насгьы, Ирина Шоҭа-иԥҳа, уажә ҳара ҳҿы абни апрограмма, ашколтә программа аԥсуа литературазы. Уажә иаагозар Камаҷыҷ ароман. Раԥхьатәи, ахәбатәи акласс аҿы иалагалоуп хқәак Камаҷыҷ азы. Нас 11-тәи акласс аҿы ицәырҵуеит Камаҷыҷ Ҭаҭсанҭ дшылшьыз, егьи зҳәаз еиԥш, ахқәа иаахҵәаны иуҳәозар, Камаҷыҷ ахы инаркны аҵыхәанӡа иамыԥхьаӡакәа иалгоит ахәыҷқәа. Егьырҭ ароманқәагьы убыс. Иаҳҳәап, аҽыкәа ҳалырхит, уи апрограмма иуадаҩуп, ирзеилкаауам ҳәа. Егьыс, нас, Алықьса Гогәуа иҩымҭақәагьы уа, нас, акык-ҩбак ирыԥсахызгьы ыҟоуп. Аха иаҳҳәап, амни аҽыхәа. Аҽыхәа абжьбатәи акласс аҿы иҟоуп. Аԥсуа литератураҿ зегьы иреиӷьу жәабжьны исыԥхьаӡоит. Аха ани абжьбатәи акласс, уажә сара исмоҭа, абжьбатәи уажәы 10-тәи ахь дцеит, аха ани абжьбатәи акласс аан изаацәоума? Изаацәоуп, ҳәарада. Избан акәзар, сара ианеилсыркаа, цәгьалаҵәҟьа игәаԥхеит, игәаҟынӡа инеит, даҽакала игәникылеит, аха уи шаҟа сидтәалаз сара, уи еилыркаара азыҳәан. Џьара-џьара уажә сара урҭ ашәҟәқәа, нас арҵага шәҟәқәа ртәы есымшаара исҳәоит азыҳәан, уажә еиҭагьы уи азыхынҳәра сҭахӡам, аха џьара-џьара убыс иҟоуп, уажә иаҳҳәап, роман «Аԥсҳа». Ирина Шьоҭа-иԥҳа, шәа шәазхәыц. Уи ажәбатәи акласс аҿы иҟоуп. Аԥсҳа дамыԥхьакәа аԥсуа хәыҷы ашкол аҿы, уи иашоуп, еилыскаауеит ароман, нас, ароман ахы аҵыхәанӡа аԥхьара цәгьоуп, аха афилологиахь дмаар, дамыԥхьаӡакәа даанхоит. Ианмыԥхьаӡакәа сду, ирыцҳаӡами Мниза аҩымҭа, шәа шәазхәыц, уи ароман «Рапсодиа» адунеи ҳажәлар, ишԥасҳәари, ирхыргаз уи аҩыза арҿиамҭа дамыԥхьакәа аԥсуа дрыцҳауп. Шаҟа ицәыӡуеи! Уи еиԥш иаҳҳәап, «Аҳәа зыҟәну аџьнышоума», 20-тәи ашықәсқәа ртәы, «Џьума Аҳәба ахамшҭыхә», шәа шәазхәыц, афилологиахь имааиуа, убри акымзарак рзымдырӡакәа иаанхо, шаҟа рцәыӡуеи! Убри еснагь гәхьаас исымоуп сара, ҭакәажәык шәхьаак лыман, лара аӡәгьы дигәалашәом ҳәа. Аха арахь шәа шәазхәыц, ани Камаҷыҷгьы маҷӡам, Ҭемыргьы аагозар. Уагьы ацыԥҵәахақәа роуп иану. Ами ацыԥҵәаха заҵәык еиҭарҳәоит, аԥҳәыс лыпату амагьы, убысшәа иҟалеит ацыԥҵәахақәа, аха ацыԥҵәахақәа рыла арҿиамҭа ахаҭабзиара еилкаара уадаҩуп. Нас убри аганахьалагьы даараӡа иазхәыцтәуп. Ари афилологиахь иаауа уа, иаша шәасҳәап, Қәаб Ахра инаиркны зегьы-зегьы ахы аҵыхәанӡа имыԥхьакәа, зегьы ҩбақәа рымоуп, иаамыԥхьакәа ируӡом. Нал Гыцба иоума, алитературақәа ирыԥхьо Дифа Габниа лоума, алитература аҭоурых иаԥхьо рызегьы. Абарҭ арҿиамҭақәа ирмыԥхьакәа иаарҟәаҵӡом. Ҩба, ҩба, ҩбақәа рымоуп, иҭырцаргьы ауеит, хьаасгьы ирымаӡам, иадырԥхьо. Абри шәфакультет анҭыҵ аԥсуа бызшәа афакультетқәа зегьы рҿы ирхысуеит. Ус Да, аха алитература? Абри аԥсуа сектор ыҟоуп, аԥсуа бызшәа иахысуеит. Ус ауми? Аурыс сектор аҿгьы аԥсуа бызшәа иахысуеит. Аԥсуа сектор иҭалаз урҭ абызшәа рдыруеит. Ус ами ишыԥхьаӡо, абызшәа бзианы ирдыруеит. Еилыскааит, нас? Азҵаара еилыскааит сара. Убыс иҟоуп. Атерминологиа ҵара, иарбанзаалак атекст азин дара иадҳәало урысшәала иҟоу, ԥсышәала ҷыҳәа иҭаргоит. Иахьа аӡәгьы имҳәааит, ԥсышәала ицәажәаӡом азин дара, ԥсышәала аекономика цәажәаӡом, ицәажәоит зегьы. Абри аԥышәарақәа анымҩаԥысуа шәназгоит сара. Абыржәы ателехәаԥшрала. Еиҭырхратә иҟасҵоит. Ахәыҷқәа убранӡа иааӡоуп, ахәыҷқәа убранӡа аҭакқәа ҟарҵоит, уамашәа иубаратәы атекст абас раԥхьа иқәуп урысшәала. Ҷыр, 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 ҷыр ҳәа иахәаԥшны ԥсышәала ҭҭәаҳәа иҭаганы ишәысҭоит. Уи аԥсуа секторқәа рҿы. Аԥсуа сектор аҿы, ааи. Аурыс сектор аҿы ишыҟоу сышәасҳәоит. Аурыс сектор аҟны иаауеит иахьа. Абра сара ҳаибыҳәаны ҳауп. Абри аҳасабырба иҟарҵаз, Альдона ара акафедра иҟоу, абызшәа иаԥсоу ашкол аҿы акафедра иҟоу, убри ирыдыркылон аԥсуа бызшәа ихынӡардыруа аиҩыӡара, аилкаара азыҳәан. Аҳасабырба иҟарҵаз аӡәы иҿы ишьҭыхны уаԥхьо иҟаӡам. Са Хана Владимир-иԥа ласҳәеит, убри зегьы шәаԥхьа иқәсҵоит шәа шәзыҳәаны. Аха макьана узԥхьо акгьы ыҟаӡам. Аха ижәдыруазааит ашкол аҭагылазаашьа. Хәбақәа рыманы иаауеит, арахь адырра ыҟаӡам. Хәбақәа рыманы иаауеит. Рыхьӡ рыжәлар рыздыруам. Рыхьӡ рыжәлар, ухьӡ анырҳәалакгьы ихьӡ изыҳәом, ужәла ирҳәан уи ижәла изыҳәом. Абас иҟоуп аҭагылазаашьа. Ну, зны издыруада, хазы ҳалацәажәар, аха абри аԥсуа бызшәа егьырҭ афакультетқәа, егьырҭ азанааҭқәа рҿы арҵара шымҩаԥысуа аҟынтә ишцо, иамоу алҵшәа ҳгәаԥхома, мамзаргьы иҳаԥсахыртәгьы аҭагылазаашьа ыҟоума ҳәа. Мап, уаҳа зҭахым, адырра бзианы ирырҭоит, са агәра шәсыргоит, абраҟа иаажәга Аҩӡба Васили Шамон-иԥа. Аурыс сектор аҿы иаҳа азҿлымҳара зырҭо иарбану? Аурыс сектор аҿы ацәажәара, дырҵара, рцәажәара акәу, терминологиа акәу? Уа ишыҟоу шәасҳәоит. Аурыс секторқәа зегьы рҟны, аиаша шәасҳәоит, иаауеит иахьа адырра зынӡа ирымаӡам. Аӡәгьы имҳәааит, адырра рымоу, аӡәгьы имаӡам. Анбанқәагьы аԥхьаӡашьагьы, аԥхьашьагьы рыздыруам. Нас иҟашәҵои уаҟа, иҭшәырҵои? Ҿыц ҳалагоит абри аҩра, аԥхьашьа аарлаҳәа иҭҳарҵоит. Убри еиҭаганы аиҭагара ажәарла еиҭарго аарлаҳәа иҟаҳҵоит. Уаҳа иауӡом, избанзар, ҳара инаауа. Избан, аурыс сектор ашкол, аурыс школ иалгазгьы аҩышьа аԥхьашьа рдыруазар ами? Иашоуп, иашоуп. Убриҵәҟьагьы рзымдырӡо. Аха убри иҟаӡам, иҟаӡам, убриоуп иҳахьыз ҳара. Иахьа избан, инеиуагьы уамашәа ирбоит абри аԥсуа секторқәа аҷҷыҳәа зегьы еиҭарго, атекст иааруҭо еиҭаргоит, абри аурыс секторқәа рҿы ирыхьи, избанзар иддырҵаӡом, избанзар 2 сааҭк, 4 сааҭк, жәеинраалак шәҵа, ишәызхоит, аԥышәара аҟны рҳәоит. Убри ҟамлароуп, убри гәазҭогьы ыҟазароуп, убригьы ҳалацәажәара ҳҭахуп, иаарласны сгәы иаанагоит аҵара аминистр аҿы, уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Убраҟа аурыс секторқәа рҟны асааҭқәагьы рыццатәуп. Иуа инглыз бызшәеи асааҭ заҳҭои, аԥсшәеи изаҳамҭои? Аиеи. Англыз бызшәа уеизгьы арепетиторцәа рахь ицаны ирҵо. Ашкол аҿы изҵаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Абри сынтәа зегь реиҳа еицәахеит ҳәа соуп, ҵыԥхи ҵыԥхцәеи раасҭа. Сынтәа абни аурыс школқәа рҟынтә иаауаз, элементарный, вот, курс ҳәа иҟоуп, абри анбанра, анбанқәа рдырра, агьи зҳәаз еиԥш, иаҳҳәап, уабанхои, ужәлои, иарбан школ узҭоугьы, абас. Мамоуха, абарҭ ашықәсқәа зегьы ишәгәалашәо, абызшәа дзырҵоз, аԥсуа бызшәа дзырҵоз, знык ирзацырҵахьан ауалафахәы. Дара хазы, дара иҷыдоу ауалафахәы иҟан. Уажә иацырҵо, нас уажә иаҳа ирацәаны иацырҵо. Иашоуп, ушьҭа иразҵаатәуп. Иарбан школу абас еиԥш иԥсны иахьыҟоу аԥсуа урокқәа? Аҩышьеи аԥхьашьеи рзымдыруа иахьааиуа. Уи ишәҭахызар, уашәнеира аҳасабырбаҿы ишәҳарбоит, шәареи ҳареи иаҳдырыр азыҳәан, уи ҳхы иаҳархәоит сгәы иаанагоит, ҳаизарақәа рҟны аҵара аминистр аҩнуҵаҟа еилҳаргоит зегьы. Уаҟа иҟноуп адиректорс иҟоу, арҵаҩыс ирымаз. Школқәа рыӡбахә ҳәатәуп. Иарбан школу еиҳарак абасҟак абызшәа, аԥсуа бызшәа рҿлымҳара ахьамам. Убри рыхьӡқәа, ашколқәа ҳәаратәуп. Иумҳәар акагьы алҵӡом. Акгьы алҵӡом. Зызҩа-зӡаз иаҳа иаҩызахоит. Уи са исҳәеит, иахьазыҳәан аҳасабырба шәысҭоит, шәхазы шәаԥхьаразын. Аха анаҩс, арҽеирақәа аныҟамла, иаартны ателехәаԥшрала иаҳцәажәароуп. Амала абни аԥсуа секторқәа бызшәа бзианы, шамахамзар, иахьырдыруа ахәыҷқәа ахьыҟоу абри ауниверситет аҿы изысҳәо убриоуп, абри ашкол аҿы иавахо арҿиамҭа бзиақәа ҳәа бызҿу, иаҳҳәап, аԥсуа ифилософиа иаҳараӡак иахьыҟоу арҿиамҭақәа урҭ уеизгьы-уеизгьы ирацәаӡам. Усуми? Иаҳҳәап, 10-ҟа. Уаҳа мамоу. Убырҭ иара аԥсуа бызшәа инацраҳәашәа. Уи ыҟаӡам уа. Иҟаӡам уажәыха, ишԥаҟаҳҵари убри ауниверситет иахьҭоу иаԥхьарц азыҳәан? Абыржә сара исҳәарц исҭаху, сара гәалас исымоу убри ами, иаҳҳәап, ҳара абни аԥсуа бызшәеи литературеи аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҿы иҭоу рыда абни апрограмма хада аԥсуа литература аҭоурых азы аӡәгьы дахысӡом уаҳа. Уажә иаҳҳәап, азиндырратә факультет аҿы, аҭоурыхтә факультет аҿы аԥсуа бызшәақәа ауп, алитература семестрк иҟан, аха семестрк ала 24 сааҭ амоуп. Уигьы ахьамырхыз рацәахеит. Уигьы ахьамырхыз рацәахеит, аха абри агуманитартә блок ҳәа ҳазҿу, уажә иаҳҳәап, дара аиуристцәа, дара аҭоурыхаагьы иаҳҳәап, уара аԥсуа фольклор амаҭәар хазы иахысуазароуп, ҭоурыхаагьы иаҳҳәап, дара аиуристцәагьы уа амаҭәарқәа рацәаӡаны азиндырраҿы иахысуеит, аха са сгәы иаанагоит, аԥсуа литературагьы убрахь ирхынҳәтәуп ҳәа аԥхьа иҟан. Ма иамур изамыԥхьаргьы, ма ҵакы рзеиҭарымҳәо уара арҵаҩцәа. Убриоуп ара рыцҳарас иҟалаз, иԥыҵәҵәа-ԥыҵәҵәаны ирҵазоуп, уи нахыс уаҳа уи алитература џьаргьы ирԥылаӡом, ирзымдырӡакәа ашәҟәыҩҩцәа хатәрақәа, ҳара, Маркес иҩыза Алықьса Гогәуа, абарҭқәа зегьы-зегьы акала аӡәы ҳиҵамхо ҳаҟоуп, аха изууеи? Ахәыҷқәа рҟынӡа ирызнагаӡом. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, аԥсуаа рымҩаҿ ҳаҟоуп. Иԥшра иахьатәи астудентцәа. Аибашьра ашьҭахь иҟаз, иаҳҳәап, урҭ хәыҷқәан усҟан, нас ирызҳауан, хымԥада, урҭ, ишԥасҳәари, рыхшыҩ ашәра аибашьра иарццакит, ишыхәыҷқәаз идухеит. Амиза иалаԥшыз рыгәқәа хуми, рыхәрақәа зырӷьоз ажәа акәхон, ажәа, ашәа зҳәаз еиԥш, убри аҟнытә уаҟа зынӡа даҽа ҭагылазаашьан иҟаз аибашьра ашьҭахь. Абыржә ҿырԥштәык шәзаазгар сҭахуп, аибашьра ашьҭахь адкыларатә ԥышәара мҩаԥаагон, убри иадҳәалашәа абыржәы схаҿы иааит ҿырԥштәык. Маргарита Глебовна сывараҿы абас дтәан, сара абасшәа стәан. Иааиуаз еиҿцәажәарыла иҳадаҳкылон. Ус сара са сҿы аӡәгьы дааӡамызт, лара сыԥшын, ҷкәынак дтәоуп, 17 шықәса раҟара зхыҵуаз. Акы диазҵаауагьы уа далаган, можешь привести глагол совершенного вида, лҳәеит. Иара убью иҳәеит. Уаанӡа. Абри аҟаҵарба игеит. Шәа шәазхәыц. Ихаҿы, уаҳа, ихаҿы, глагол совершенного вида анылҳәа, ихаҿы уаҳа акгьы мааиӡеит, абни ажәа. Шәа уажәтәи астудентцәа. Уажәтәи астудентцәа, ҳәарада, уажәтәи астудентцәа уажәшьҭа иҟоу жәбоит адәахьтәи анырра. Иахьа даараӡа иуадаҩуп ахәыҷы 24 сааҭ ари инапы иакуи? Арҭ 21-тәи ашәышықәсазы ииз роуп. Ииз роуп, аиеи. Абри аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩуп аҿар ртә. Уажә саргьы смоҭа изҳауеит, нас ҩба рҿы дтәоуп изымбо. Даараӡа убри аиааира, абни адәахьтәи анырра аиааира даара иуадаҩуп. Убри аҟнытә арҵаҩцәагьы, аиаша шәасҳәап, иахьынӡарылшо ирҿуп ахәыҷқәа. Уажәы иааҟәымҵӡакәа, нас, абри аибашьра иадҳәалоу еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа анахь рцара, арахь раарагьы, уигьы анырра рнаҭоит, ҳәарада, еилыркаартә еиԥш. Аԥсҭазаара иахьа ирымоу аԥсҭазаара зыԥсоу. Абри зыԥсоу, абри баша ишыҟамлаз, абри аҵанӡа иазырхәыцны идеилмыркаакәа, аԥхьаҟа алҵшәақәа иҟало сыздырам. Астудентцәа ртәы аагозар, уажә иаҳҳәап, даараӡа еиԥшӡам ақыҭа аҟынтә иаауеи ақалақь ахәыҷқәеи. Урҭ аҩгара рымоуп, даараӡа, рыԥсихологиа еиԥшӡам, арҭ иаҳа аҽынкылара рымоуп, ақыҭақәа рҟынтә иаауа. Реилаҳәашьа, реилацашьа инаркны рхымҩаԥгашьаҿгьы. Иаҳа аԥсуара. Иаҳа аԥсуара рылоуп. Иаҳҳәап, Аԥсны уи ҳара цқьа иҳамбозаргьы, Аԥсны анҭыҵ ианцалак, иаҳҳәап, убри рпатриотцәа ныррақәа иаҳа ицәырҵуазар ҟалоит. Уажәы иаҳҳәап, абри МГИМО ҳәа ҳазҿу раԥхьатәи адкыларақәа хәҩык аныршьҭ, сентиабр 1 азы уа амфитеатр, нас, идууп, актәи акурсқәа зегьы еизыргеит аудиториаҿы. Ус анапхгара аныҩнала, хәҩык ҳастудентцәа гылеит. Итәаӡом арҭ зегь тәоуп. Нас уахьынтәи амикрофон зкыз аӡәы иҳәеит: «Ребята, вы откуда?» иҳәеит. Арҭ: «Мы с Абхазии», рҳәеит. Убрагьы арҭ ирыхәамԥшыкәа дара ртәы ҟарҵеит ишаԥсыуаз. Убри аԥсуа хыԥша, убри аҵараиурҭаҿы даара иӷәӷәахеит. Рпатриотцәа ныррақәа иаҳа иаатны, уа хазы акәакь рырҭеит, рбираҟ дара. Са сгәы иаанагоит, абраҟа ианынхалак аасҭа, убрахь џьара ианцалак, иаҳа иҿыхоит абри рцәаныррақәа. Астудентцәа рхымҩаԥгашьаҿы уажәы, ну, аҿар, студентцәа роуп, аха нас иҿарми, рхымҩаԥгашьаҿы иаҳа иџьашәшьои? Абраҟа, аиашазын, иубоит, ақыҭантәи иаазгьы, ақалақь аҟынтәи иаазгьы. Ҳара ианҳадаҳкыло, ижәдыруазааит есымша. Сара сзын ихадароу ахәыҷы ԥсуала дааӡаны, иԥсуа бызшәа цқьаны ихымҩаԥгашьа. Уи ауп еиҳарак ҳазхәаԥшуа, абри ауаҩы ицәажәара аҟынгьы ианыԥшуеит, идырра маҷзаргьы изылшо дубоит. Аха конкретла издыруазар сҭахуп, шәара иахьа уаха шәрылагылоуп азыҳәан. Ишәасҳәоит, аиеи, иахьатәи аамҭазы. Аиеи. Иахьатәи аамҭазы исгәамԥхо рацәаны иҟоуп. Мамзаргьы ишәгәаԥхо. Ахьаԥчаԥрақәа ыҟоуп рацәаны. Ауаҩы аиҳабы, дызусҭазаалакгьы, шықәсык дуеиҳабызаргьы, уиҿаԥо, уиҿагыло ацәажәара азин ыҟаӡамызт. Ҳара ҳаныхәыҷқәаз, аиҳабацәа ахьгылаз ҳа ҳцәажәаӡомызт, азин ҳарҭаанӡа. Иахьа ахьаԥчаԥрақәа рацәаны иҟалеит, аӡәи-аӡәи иҿагыло, аӡәи-аӡәи ирбалак ирҳәо, ус иҟалаӡом аԥсҭазаараҿы. Аԥсҭазаараҿы иҟазароуп, аиҳабы дыҟоуп, аиҵбы дыҟоуп. Убри ааӡара баша иаларымгалаӡеит, аҵарада ааӡарагьы ыҟазароуп ашкол аҟны. Убри аҵарада ааӡара ауп еиҳарак еихадароу ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ааӡара ахьыҟам аҵарагьы ҟалаӡом. Аҵара уҵеит ҳәа уааӡамзар, уи ухы иузархәаӡом. Ааӡара ашкол аҿы инҵәаӡом ҳәоума шәгәы ишаанаго? Ашкол аҿы. Ашкол аҿы инҵәаӡом, мап. Ашкол аҿы инҵәаӡом, иреиҳау аҵараиурҭаҿы уажә ҳаҿгьы даараӡа иҟоуп астудентцәа бзиақәа, нас, ҳәап, иара азиндырратә факультет аҿоума, аекономикатә факультет аҿоума, аҵара бзиаӡаны изҵо, иаҳҳәап, биохимиа ҳәа иҟоу убри афакультет аҿы убра аӡӷабцәа реиԥш аҷкәынцәагь ҭоуп. Изхысҳәаауа, егьыс афакультетқәа, нас, иаагозар, атуризм иадҳәалоу аҿгьы, егьи, уаҟагьы иҟоуп ахәыҷы бзиақәа, даараӡа аконференциақәа рҿы зхы аазырԥшуа, еиуеиԥшым аиндаҭларақәа рҿы ани, ари ахәыҷқәа ирылоу апотенциал аарԥшра рылшартә еиԥш аҭагылазаашьа анроулак, абас еиԥш рхы аладырхәуеит, аԥхьахәқәа ганы иаауеит. Аха сара еиҳарак сгәы ахьынамӡо абри, иаҳҳәап, адәахьтәи анырра, абри адәахьтәи анырра иҟоу, убырҭ априоритетқәа џьара-џьара даҽакқәоуп. Априоритет ари аӡәы ихы аҵарахьы ихоуп, егьи, иаҳҳәап, наҟ убрахь нас сҭаацәа егьсарымҳәо, нас сзалгандаз ҳәа даҽа хырхарҭак, даҽаџьара, даҽа приоритетк шьҭихыр илшон. Аха урҭ ара рҭаацәа рҿы иҟоуп азыҳәан, рҭаацәагьы уи ирбалароуп. Ахәыҷы уа ашкол дааӡеит, аха ара ауниверситет аҿы ус еиԥш есымшара иухылаԥшуагьы уаҩы аҟаӡам ара. Ара иаҳа ихы дақәиҭуп. Уажә иаҳҳәап, араҟа инымхо егьырҭ ақалақьқәа рҟынтә иаауа ицо урҭгьы ахылаԥшра. Хәыҷык абри ахақәиҭра анроулак, нас даргьы хәыҷык рхымҩаԥгашьақәа анцәа имхо ыҟоуп. Аҭаацәагьы, иахьӡузеи, аҵара ахьырҵо иақәгәыӷуеит. Лассы-лассы абри ашкол ишақәгәыӷуа еиԥш, ауниверситетгьы иақәгәыӷуазар акәхап. Убри аҟынтәи ааӡара уи ари ашкол аҿы иаҳа хырхарҭа хаданы иҟоуп, жәаҳәарада, ауниверситет аҿы, нас ушьҭа ирызҳаит, шьҭа рхымҩаԥгашьа дара ирдыруазароуп, егьиуп ҳәа еиҳарак уи ҳақәгәыӷны абри алекциақәагьы рҵароуп иаҳа ҳазызхьаԥшуа, аха абри, иаҳҳәап, актәи акурс, сара убри есымша исхьаауп, актәи акурс аҿы алекциақәа шәымоума? Шәара шәҩыџьагьы алекциақәа шәымоума, да? Сара алитературадырра алагала, атеориа, алитература атеориа сымоуп. Актәи акурс аҿы ишәымоуп. Актәи акурс ашкол иалган иааз роуп, макьана ашкол ишалгазгьы цқьа ирзеилкааӡам. Макьана абри рҳәааҿын иҟоуп, астудентреи аҵаҩреи рҳәааҿын иҟоуп азыҳәан, убырҭ рзы сар сҭахуп, иаҳҳәап, актәи алекциаҿы. Абри апрограммаҿы ишаҳҳәо, там, введение, ани, ари, нас алагала ҳәа ишыҟоу ус шәалаго, актәи алекциаҿы ирашәҳәо. Сара лымкаала актәи алекциаҿы абри рыԥсҭазаараҿ иаиуз аиҭакра, абри ауниверситет ахь ршьаҿа аихгара, убри аҵакы, убри иахьымӡаз, абна шәанааиуаз шәарӷьарахьала икыдыз ажәлақәа жәбеит, шәара ишәықәлацәагьы, уажәы абзиара ишәыдкылоуп, аха шәықәлацәагьы убра рыжәла кыдуп. Убри ала салагоит сара абни. Абни зегьы-зегьы уажәшьҭа шәара шәоуп ҳбызшәа ажәлар рахь иӡырызго, ишьҭышәхыз азанааҭ, абри дара ишьҭырхыз азанааҭ аҵакы расҳәоит, иаҵанакуа, егьиуа, абри зегьы, насгьы аԥхьаҟатәи ҳбызшәа аԥеиԥш дара рнапаҿы ишыҟоу, ҳара ҳзыԥсахуа дара шракәхо, ҳара ҳгәаҟра Ленин ихьӡ зхыз абиблиотека ҳаҩнатәан, иахьа абра шәшыҟоу, аспирантурагь шәалгар шәылшоит, зегьы алшарақәа зегьы абра иҟоуп, ҳбызшәа аҿиаразы. Убри азанааҭ анышьҭышәх, убри ишәыднаҵо аҭакԥхықәрагьы абас еиԥшала иахьынӡазалшо, абри рзанааҭ ирыднаҵо аҭакԥхықәра атәы рзеиҭасҳәоит, аҿырԥштәқәа рзаазгоит. Зегьы ҳрылсоит, иарбан уадақәа ҳҳәоит, акафедрақәа ахьыҟоу, иҭахаз, Россиа ахькыду уа патреҭқәа кыдуп, уаагьы ҳнеиуеит, уаагьы ҳҳәоит, аихшанҵа ахьыҟоу, рызегьы дырбо, рызегьы идҳарбоит, аха анаҩс, алекциа аҩнуҵаҟа уаагьы ааӡара хәыҷык ыҟоуп, избанзар ари школым, ашкол шәалгеит, ашколтә ԥсҭазаара шәашьҭахьҟа ицеит, шәаха шәаԥхьаҟа иааиз иаҳа иԥшӡахоит, аҵара шәҭо шәалагар, абас, абас аҭаацәаратә еизарақәа шыҟасҵо, актәи аҩбатәи акурсқәа рҿы ирасҳәеит, ааи, шәгәы иаанамгааит, ашкол аҟны аҭаацәаратә еизара ыҟан, ара иҟалаӡом, ҳәа, араагьы ҟасҵоит, шәлеишәацәгьахар сҳәеит, абас, абас, имҩаԥызгоит сара. Да, ну, аԥҟарақәа зегьы аҭаацәаратә еизарақәа зегьы, аԥҟарақәа зегьы, иарбан ԥҟарақәоу имоу, шаҟа сааҭ рыла иҭырцо, шаҟа хәба ҳаизҵаз астипендиақәа ҳамоуп. Уи уара декан иаҳасаб ала урацәажәо. Астипендиақәа шҳарҭо, ну, декан иусура. Аиеи, декан иусура ахынаргаз аҵыхәанӡа актәи алекциа уиоуп. Нас ирҵараны иҟоу апрограмма расҳәоит, ахынаргаз аҵыхәанӡа. Уажә ҳа ҳҿы даара аҿар рацәаны исымоуп сара акафедраҿы. Аспирантцәа зегьы аусумҭа бзиақәа абыржәы анагӡара иаҿуп. Даҽакгьы азгәасҭар сҭахуп, нас аибашьра ҟалаанӡагьы, уажәы аибашьра ашьҭахьгьы 10 шықәса ҵит, арҵагатә цхыраагӡа ҳамаӡамызт аԥсуа литература аҭоурых азы. Сынтәа, ну, Виачеслав Бигәаа дыбдыруеит, Институт мировой литератураҿы аҵарауаҩ хада ҳәа дыҟоуп. Убри дааганы идаҳҵеит аԥсуа литературатә процесс ахьӡын, сара МГУ иҭрыжьыз ашәҟәы аазгеит, абри ахәышәтәырҭа санылырҩаа, акызаҵәык абни ашәҟәы ҭирҭаҿы снажәг, уаҳа џьаргьы исыргәамҵуам сҳәан, убра сахьнеиз МГУ иҭрыжьит ашәҟәы ҿыц. Абни иара дааганы абни иҳарбеит, иара акафедра аилатәара ҟаҵаны зегьы идсырбан, иргәаԥхеит, егьит, дақәшаҳаҭхан, убри уажәы ҩажәак иахысҳәаауеит, аха убри ашәҟәгьы абыржәы аа-хык рыла иҟоуп, алитературеи ԥшь-хык мазеины иааигеит. Уажәы ҳа ҳҿы абарҭ ахәыҷқәа, абарҭ аус зуа лаборантцәа роума, егьи роума, абарҭ зегьы диплом ҟаԥшьыла ишалгаз, уаҵәтәи ҳбызшәа аԥеиԥш рнапаҿы шыҟало, адиссертациатә ҩымҭақәа шырыҩуа, ртемақәа, агьи абри зегьы-зегьы, даргьы убри хәыҷык иазҿлымҳахарц азыҳәан, ҿырԥштәқәак раҳасабала убригьы даараӡа деилсыркаауеит. Иаразнакала злекциа ахьиасуа дмаҷуп, актәи алекциаҿы еилкаауп, усуми. Сара салагоит ажурнал аҿы, Россиа аԥхьара салагоит, џьаџьала исыргылоит, рыхьӡқәа гәасҭоит. Уу, Аллаҳ, ԥсыуа хьӡык змоу аӡәгьы дыҟаӡам. Ааи, уи иашоуп. Нас убри сырхаганы, убри атема иргьежьуа, ирхынҳәуа, иргьежьуа, ирхынҳәуа. Аиеи, нас, ну, сара сдеканом, акафедра сеиҳабым, агьим аҟынтәи сырҵаҩуп, сыҩналеит. Вот шәара уи иара шәнапы иану аусқәа рылагьы ишәыхәҭоуп, нас, уи алацәажәарақәа, аха сара стәы араб иаҳа имариазар, убри аҟынтәи, убри ала салагоит, убри сгәы адунеи азна иканыжьуеит, шәҭаацәа изҿи, рнапы злакеи, изылгеи, ҵарас ирымои? Абри салагоит, избан, избан, нас ус сҳәоит, аҭоурых аҿы аҵара зҵоу астудентцәа аӡәгьы илаҩашьаӡом. Абра аԥсуа ҭоурых аҿы иалгаз урҭ рхәыҷқәа ахаангьы абри аҩыза ахьӡқәа рырҭаӡом. Урҭ рхәыҷқәа аԥсуа хьӡқәа рырҭоит ҳәа. Ус рабҳәоит. Да, да, аиеи, ааи, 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 аума ианиҳәо. Уигьы ааӡароуми? Аиеи, убыс ҳалагоит ҳара. Абызшәа есымша рацәаны иалацәажәозар сҭахуп, аха акоридорқәа рҿы абызшәа даара имаҷуп. ауниверситет акоридорқәа рҿы. Шәара шәастудентцәа, шәфакультет аӡбахә сҳәаӡом, избанзар, еиҳарак ԥсышәала ицәажәо дара роуп. Аха сара игәасҭахьеит убас еиԥш, иаҳҳәап, абри лекциак аҿы, абри абызшәагьы иазкны апатриотизм роман џьара Аԥсны азыҳәан проблема дуӡӡак цәырҵызар, убри ҳалацәажәогьы убас ҳшыҟоу акәымкәа, адәахьы ҳандәылҵлак, убри ашьҭахь акоридор аҿы лассы-лассы ианысԥыло убраҟа итәаз астудентцәа, убырҭ иаҵшьноуп ԥсышәала ишсацәажәо. Ԥсышәала аԥсшәа. Иаҵшьны. Убыс сгәы иаанагоит, абри ҳара убри аганахьала иаҟаҳҵо акцент азымхошәа. Ааӡара азҵаара ауниверситет ахы инаркны аҵыхәанынӡа абри абызшәа азыҳәан, избанзар, сара избахьеит шәара шәастудентцәа, еиҳарак ақыҭа хәыҷқәа. Урҭгьы ԥыҭрак ашьҭахь абри аурыс бызшәахьы ииасуеит, иԥхашьо иалагоит, избанзар, иааукәыршаны урысшәала абасҟак ианцәажәо ауаа, даргьы абри аҟәыншьара, ажәа ахьынӡаиашоу сыздыруам, аха ҳабызшәа хәыҷык иахынаҳәшьо убри аҟынӡа ҳнеиуеит аҟынтәи, убри иара ауниверситет амасштаб аҿы иҳалшошәа сгәы иаанагоит, ииашаны иаҳзықәыргылар убри, ну, акцент аума, сыздырам, убри хәыҷык иалацәажәозар бзиоуп. Акадрқәа проблема ҳалацәажәап хәыҷык, ателехәаԥшраҿы избоит акадрқәа шаҳзымхо. Ҳара ҳҿы мацара акәӡам, нас, лассы-лассы ҳазыҿцәажәо ауаа рацәами егьи аҟынтәи ахырхарҭақәа зегьы рҿы, аҳәынҭқарраҿы, иахьӡузеи. Ус рҳәоит зны-зынла, аусурҭа ҭыԥ ыҟаӡам, аҿар алган иааит, аҿар ыҟоуп, аҿар азыҟаҵоуп, арахь аҭыԥ аусурҭа ыҟаӡам ҳәа. Аха зны-зынла, аиаша шәасҳәап, иҟоуп аусурҭа, уи нас ирацәаӡаны аԥара уашьҭамлар, ауалафахәы уашьҭамлар, ибзиоу азанааҭқәа рҿы уҽаауртырц азыҳәан, иузҳарц, уеизҳарц азыҳәан аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, аха даара имаҷуп ҳара иаҳҭаху иазыҟаҵо акадрқәа. Шәара шәҿы иҟоу еилыскаар сҭахуп, избанзар, уажәы шәуашәшәыроу сыздыруам, аха ԥаса ибзианы исгәалашәоит, шәкафедрақәа рҿы даараӡа арҵаҩцәа хатәрақәа, арҵаҩцәа хатәрақәа. Сара исгәалашәоит, ашьыжь ауниверситет ахь санцоз, амашьына, нас амаршрутка ҳәа ҳашьҭоуп, санҭалалак, лассы-лассы Анатоли Шьықәиԥа Зыхәбеи сареи ҳаиқәшәон. Убра ҳаидтәалан ауниверситет аҿы Кьалашәыр ҳанеиаанӡа шаҟа хкы, шаҟа аҭоурых еиҭеиҳәоз, шаҟа идырра рацәаз, шаҟа ирацәаны ашәҟәы даԥхьоз. Нас иҵегьы ирацәаны ахатәрақәа ыҟамзи шәкафедраҿы? Уажәы шәкадрқәа рҭагылазаашьа шԥаҟоу абас иааркьаҿны? Иааркьаҿны, нас, ишыжәдыруа еиԥш, адуқәа рыԥсаҭа шкәакәахааит, урҭ ыҟанаҵ ҳаргьы абаагәара еиԥш ҳрықәгәыӷуан, аха аҵыхәтәаны Руслан Хәыни-иԥа, Анцәа агәабзиара ииҭааит, рыцҳа, уи аӡәк иакәын аус зуаз, уигьы нас шьҭа ԥшьышықәса ҵуеит, аҩны даанхеит. Егьырҭ абыржәы даараӡа, ишԥасҳәари, ауаҩы дҳаигәырӷьартә ҳҟалеит. Избан акәзар, аҿар бзиа ҳаҵагылеит. Инал Гыцба адиссертациа ихьчаны, Баграт Шьынқәба ипоезиа, поетика даараӡа усумҭа хазына наигӡеит. Дифа Габниа аспирантура далгеит зегь рыла, абыржәы лусумҭагьы хлыркәшеит. Алиса Инаԥшьԥҳа, уи амилаҭ ҟазшьа ҷыдарақәа, амилаҭ ҟазшьа ҷыдарақәа раарԥшышьа. Ну, аԥсуара иадҳәалан иҟаҵоуп иара аусумҭа, абри аԥсуара иаҳҳәап, иара ахәҭақәа, проблемақәа. Ишыжәдыруа еиԥш, сара ус сҳәалоит, Фазиль Искандер адунеи зегьы ирҿыхеит абри ихәышҭаара, аконцепт ахәышҭаарала, абри ачагә ҳәа ҳазҿу, дом ҳәа ҳазҿу, убри аконцепт ахәышҭаара аԥсуа литератураҿы ишаарԥшу. Иаҳҳәап, Алықьса Гогәуа агьамагьы, убри Алиса Инаԥшьԥҳа, Чанҭа дааит Шьынқәба итәы Шьханыҟәа иара аӡагьама аҟынтә егьи урҭқәа зегьы-зегьы, уигьы лдиссертациа, Слава Бигәаа иоуп напхгаҩыс илымоу, уигьы анагӡарахь днеиуеит. Дара аҿарацәа акрылҵып ҳәа иаҳаԥхьаӡоз диплом ҟаԥшьыла иалгаз хәҩык раҟара акафедраҿы инҳажьит. Уажәы дара ирҭахызу анаука зҭаху ыҟоума? Урҭ зегьы Нхыҵ Кавказ ицоит, суд мировой литератураҿы ицоит, ажәахәқәа ҟарҵоит, егьиуеит, даараӡа зхы аус адызулароуп зегьы. Уахь командировка иахьырҭаху иҳашьҭуеит, егьиуеит, уи азы Алеко Алықьса-иԥа Дунеихан мап рцәикӡом, уа абиблиотекахьоума, анахьоума, Москваҟа рцара, раара, зегьы-зегьы, ажәакала, абыржә иҳаҵагылаз аҿар даараӡа узықәгәыӷша роуп. Абызшәаҿы, абызшәа кафедраҿы ишԥаҟоу? Абызшәа кафедраҟынгьы аҿар бзиа даараӡа иҳамоуп. Уаҳа зҭахым узықәгәыӷша, иахьа иааидкыланы иугозар, ԥшьҩык, хәҩык рҿынӡа имазеины иҟоуп рдиссертациақәа. Убас имазеины иҟарҵеит, зегьы иахьа ҳаԥшуп, убри ашықәс нҵәаанӡа хҩык-ԥшьҩык рҿынӡа ирхьчоит. Аха абарҭ шәкафедрақәа рҿы, шәфакультет аҿы ишәымоума убас еиԥш аҿар, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа инҭыҵны адыга бызшәақәа? Ааи, иҳамоуп ацентр, аԥсуа-адыгатә центр ҳәа ҳамоуп. Убраҟа Қаԥшь Алхас ҟабарда бызшәала дцәажәоит. Имҩаԥигоит аԥсуа-адыга бызшәатә гәыԥ аҩнуҵаҟа алекциақәа мҩаԥигоит, абызшәадырра иадҳәалангьы. Аха абызшәа уҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоума? Уигьы аҭагылазаашьа, адыга бызшәа, макьана ҳамҵаӡацт, абаза бызшәоуп ирҵо. Макьана азыҳәан абаза бызшәа рҵаратәы аҭагылазаашьа ҟаҳҵахьеит, убри абаза бызшәа дырҵоит, иҳамоуп иара адыга бызшәа иҵегь изҵогьы, иахьа зхала иҵаны, зхала иҵоу, нас алекциагьы ҳарԥхьаша ҟалараны иаауп, уа абри аԥсуа-адыгатә центр аҟны дыҟоуп Асмаҭ Бениаԥҳа, убри иахьа ҷыкәӡа даԥхьоит, дцәажәоит. Макьана аҵара даҿуп лара, убри иаганахьалагьы ахьчара ҟалҵап ҳәа сгәы иаанагоит аҩнуҵаҟа. Амала абри урҭқәа зегьы ибзиоуп даара, нас алшарақәакгьы шәымоуп, егьиуп, насгьы шәахьазхәыцуа, аха хәыҷык ҳахьымӡошәа усшәа збоит, избанзар абри 30 шықәса ҳарҭысит, уажәшьҭа асовет аамҭа азыҳәан Қарҭ, ижәдыруеит, Кавказтәи абызшәақәа рзыҳәаны еиҳарак аҵара ахьроуаз, анаука ицаны иахьаҿыз, Нхыҵ Кавказаа ринтеллигенциа зегьы, аиеи, убра ицаны геины, даараӡа рнырра ҳаракны геины иҟан. Аха ишызбо ала, иахьагьы ишыҟаз иаанхазшәа убасшәа иҟалеит. Ҳара, сара усшәа избоит, ҳмиссиа акәзар ҟалап, ҳмиссиа акәзар ҟалап, ҳара, избанзар, аиашьаратә жәларқәа зегьы рҟынтәи зхатәы ҳәынҭқарра змоу ҳара ҳауп. Убри аҟынтәи, убри уахь ицаз, убри ахырхарҭа абрахь ааиагара азыҳәаны хәыҷык ҳаццакызҭгьы иахьа алшарақәа ҳамазаарын. Иашоуп, Шоҭа-иԥҳа, уаҳа зҭахым, ииашоу азҵаарагьы ҟашәҵеит, шәхала аҭакгьы ҟашәҵеит. Иара убри ҳара иаабеит, иахьа ушьҭа хәышықәса ҟаҵозар ҟалап, аиааирақәа ҳамоуп, аимадара ҳамоуп, Аҩадатәи Кавказааи ҳареи. Конференциа цыԥхьаӡа ҳазегьы ҳцоит, ҳхәыҷқәа ҳгоит, ҳастудентцәа ҳгоит, иалаҳархәуеит, аиҭанеиааирақәа рацәаны иҟоуп, ахәыҷқәа изаангыло ҳәа азҵаара ҟауҵар ҟалоит, ииашоуп, ара нас аҟәрышь маҷны ироуеит, абри дырҭахума аанҿасра ҳәа, убарҭ иаҳгақәаз роуп. Аҩада Кавказ иаҳгеит, еибаҳардырит, ахәыҷқәа дара-дара еибадырит, аиҳабыра дара-дара еибадырит, уамашәа иубаратәы иҟоуп, аха. Шәара игәашәҭама, сара ибзианы сагәылалан исыздырӡом иара абри Кавказ ҵаара ҳәа иҟоу, Нхыҵ Кавказ иахьа ишыҟоу, аха абри сара сыҷкәын идҳәалан, снадҵаала-адҵаала саналага, даараӡа икаҳан иԥсыҽхан иҟоуп, ижәдыруазаап. Уи зыхҟьо уажәы сагәылалар сҭахым, нас ҳара џьара гәаанагарақәакгьы нас ҳамамкәа ҳаҟаӡам, аха. Убри сҳәар сҭахын уажәы. Убри ишәҳәара ишәҭаху сҳәар сҭахын, избанзар, иҟоуп атерминологиа аԥсуа-адыга бызшәақәа. Абхаз-адыгская группа ҳәа. Абхазская амхны адыгская группа ҳәа ааныжьны иҟарҵеит. Ҳарҭ ҳнеит дара рҟны, конференциаҿы ҳақәгылоуп. Ари иҟарҵаз заа снеины избеит акафедрақәа рҿы, зегь гәасҭеит, ишыҟало иҟоугьы зегь гәасҭан, ақәгылараҿы уқәгыла анырҳәа, сықәгыла, иҭабуп ажәа ахьсышәҭаз, шәкафедрақәа ари аԥсуа-адыга гәыԥ ахьӡ шәыԥсахит, аха ус акәӡам ишыҟоу, говорю, аԥсуа-адыга гәыԥ ҳәа ауп ишыҟоу, говорю, адыга гәыԥ ыҟаӡам, говорю. Убри шәхашәыршҭит, говорю, убри даҽазны ҳанааиуа инышәҵароуп ҳәа. Уи дара ус ихәҭоу џьыршьоит. Изыхҟьеи ҳбызшәадырҩ дуцәа иахьа иҟаӡам, иҳамаӡам, иахьа аҵара ҳзырҵоз Москва аспирантура ҳанҭаз адуцәа, адуцәа иҟақәаз апрофессорцәа, академикцәа рыԥсҭазаара иалҵит. Арахь иаанхеи аамҭагьы ирацәаны ицеит, иаалаган ирыԥсахит. Аха ҳара дара ааганы аконференциа мҩаԥаагеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Наҟ рцәанырра ҟарҵозар, абри аполитика иадҳәалоуп. Иашоуп, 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 иашоуп. Уахьгьы ҳнеиуан. Абри дара уа ҳнеины, дара иааҳгеит ара. Иааҳган аконференциа ара имҩаԥаагеит. Аԥсуа-адыгатә конференциа дара ааны зегьы рбеит, уамашәа ирбеит, уамашәа ибаны иқәланы ицеит, говорит, иаҳԥсахуеит зегьы, ишыҟаз иааҳҵоит рҳәеит. Аԥсуа-адыгатә бызшәатә гәыԥ ҳәа. Даҽазгьы сара абыржәы, ҳара ҳамнеир, уа инеиуа ҟалоит. Ирина Шыҭа-иԥҳа даауеит, сара иацсҵо убриоуп. Абраҟа, нас, ҳара аханатә, нас, ара адоброволеццәа иҟарҵаз агьыз, хатә гәаԥхарала иааз агьыз, абри зегь ҳасаб азуны раԥхьатәи алекциақәа рыплан анаҟаҳҵоз иалаҳгалеит «Литература народов Северного Кавказа» ҳәа аԥхьа. Уи, рыцҳа, Шоҭа Салаҟаиа даԥхьон уи. Нас хәыҷы-хәыҷла ҳашнеиуаз хазы иалаҳгааит адыга литература, абаза литература, чечентәгьы урҭ, дагестантә урҭ хазы «Литература народов Северного Кавказа». Абарҭ ахмаҭәарк рыла арҵага цхыраагӡақәа ҭҳажьит. Арҭ анааи ара, асааҭқәа убри сара игәасымҭаӡеит, аха адыга литература, Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа рлитература асааҭқәа иазоужьыз азныказы аԥсуа литературеи дареи егьа еиҩыргаӡомызт. Абри абас иаартны ианырба, еилагеит, изакәи иара иҟашәҵо рҳәан, нас сҳәеит, абас алекциақәа ҳзыԥхьо иҟоу иану. Аха абарҭ хышәҟәык аныҭҳажь, абаза литература, адыга литература, Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа рлитературақәа, уахьгьы сышьҭит сара. И как раз Пазовгьы даан даҟан, уигьы исҭеит. Даара иџьаршьо иалагеит. Нас саргьы схәыцын, урҭ асааҭқәа нас хәыҷык еиҵатәхеит, егьихьит, аха ишыҟазаалакгьы, ҳара абарҭ ҳаиқәырхаҩцәа ҳәа абас иаҳмыԥхьаӡози, убри аҟнытә актәи амш инаркны абарҭ алекциақәа мҩаԥаагон, иааиуаз ицозгьы аҳгон. Нас арҭ аиҭанеиааирақәа аныҟала егьи, арҭ ашәҟәқәагьы нас уахь иҳашьҭит, ԥсышәала иҟаз, уимоу Ҭырқәтәылантәи иаазгьы ираҳҭеит уахь ирырҭарц азыҳәан. Уи акы, абарҭ ахмаҭәарк хазы-хазы иалагалоуп уажәы апрограммаҿы, адыга литература хазы, абаза литература хазы, адыга литературеи аҟабарда литературеи џьарак иҟоуп, абаза литература и егьырҭ алитературақәа уи хазы хышәҟәыкны иҟоуп. Агьи иаагозар ара ибжьахеит мшыннырцә иҟоу ҳашьцәа. Диаспора. Уигьы адиаспора. Уахьгьы ҳхәыцын, 12 шықәса раԥхьа Дыжын даанагеит арахь нас, Дыжын Чуреи, Ҟабарда ҭыԥҳа. Акафедраҿ данаа, нас Алеко Алықьса-иԥа иҳәеит, аусура маҭәарқәак лыҭ нас иҳәан. Урысшәала иалазгалеит «Этнокультура абхазо-адыгской диаспоры» и «Литература абхазско-адыгской диаспоры», уатәи, уа иҩуа егьыр рырҿиамҭақәа. Абри 10 шықәса даԥхьон лара. Нас ара адоктортә диссертациагьы уаҳа ҳҿылыхьчеит, нас ахәыҷгьы нас даҟәыҵыр акәхеит. Ари данаҟәыҵ, ари амаҭәар зынӡа ибжьахар сҭахымхеит уажәы, арҭ ҳаимадара Ҭырқәтәылантә иаауаз, ицоз зегьы аауан, зегьы алекциақәа ирылатәон, ларгьы нас уи, нас ишԥашәыӡбеи? Нас иҳаӡбеит, Октай дааҳган, ҳиҳәеит абас, Октай аашәҟәык рҟынӡа еиҭеигахьеит уа иҭыҵуаз. Урҭқәагьы ара иҳаман ҳара, нас уигьы егьигьы, уи етнокультурагьы иара алитературагьы еицҵаны, маҭәаркны иҟаҵаны, иара иаҳҭеит. Аха абыржә Голландтәи даауам, аԥсуа диман, алекциахь даауеит, еиҿаирцәажәоит, еибаирбоит. Урҭгьы, дара ахәыҷқәагьы убыс аинтерес ркит, аиашазы, абри, нас ҳашьцәа иаауа Ҭырқәтәылантәи шамахамзар ауниверситет аҿы имааиуа даҟаӡам. Иахьа иҭышәхыр шәҭахызар, днашәышьҭуеит ҳа ҳҟны, абри ацентр аҩнуҵаҟа иҟоуп. Портретқәагьы ыҟоуп, рҩымҭақәа зегьы ыҟоуп, абиблиотека ҳамоуп, аԥсуа-адыга абызшәеи алитературеи рцентр. Зегьы ҳамоуп, хәыҷы-хәыҷла аизгара ҳаҿуп, абра иаауаз зегьы иаҳзааргоит алитературақәа иҭыҵуа зегьы, ҳара ибыҳәаны ҳауп, ара иҭыҵуа дара ираҳҭоит, дара рҿы иҭыҵуа арахь ҳахь иааргоит. Амала аиҭагақәагь шыҟоу. Аиҭагақәа. Апоетцәа дара-дара аҿарацәа еигәныҩны аӡәы ражәеинраалақәа уажәы ҳҿы иналеит, Абзагә Кәалбаиа, егьи урҭ уахь ирышьҭуеит, арҭ арахь иаарышьҭуеит. Аигәныҩра ыҟоуп, аха ара иҟам. Абри ацентр аҿы иааины ҩыџьагьы иаат, аус руаат, уахьгьы шьоук цаат, абри аимадара анаҟамла, уигьы зегьы-зегь, нас уи бзиоуп, аха алҵшәа ҟалаӡом. Иашоуп, амала еиҭасҳәахуеит, раԥхьаӡа иргыланы иаҭахуп иара ҳара ҳмиссиа, иахьатәи аҭагылазаашьаҿы ииашаны аилкаара. Ҳара ҳмиссиа, избанзар, аҳәынҭқарра змоу ҳаишьаратә жәларқәа рҟынтәи ҳара аӡәзаҵәык ҳауп. Дара иаҳхьыԥшуа даара ирацәоуп. Еилызкаауа ыҟоуп, уи аҵакы иззеилымкаауа ишьыцугьы дыҟоуп. Уигьы ыҟоуп, жәаҳәарада, аха ҳара убри ҳаиааины абри центрҵас аброуп иахьыҟалаша аҭҵаарақәа рганахьала, ҳбызшәақәа, дара аԥсшәа рҵо, ҳара адыга бызшәа ҳҵо, убыс арӷәӷәара даара аҵакы амоуп. Издыруада, иахьа аҭагылазаашьа абри Урыстәылеи Аԥсни рҭагылазаашьа реигәныҩра аҿиашьа убри иахәозаргьы ҟало, макьана исыздырам, аха убри ахархәара, издыруада, абыржәы иҟоу аҭагылазаашьа ҳхы иархәаны, иахьӡузеи, иаҿагыло амчқәа ыҟамзар, сыздыруам, ус ак цәырҵыргьы ауеит, аха убри, мама, ҳа ҳҿы иҟаӡам, аха, аиеи, убри аҟынтәи убри даараӡа хәыҷык акәӡам, идуӡӡан аус адулатәуп. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, аԥсуаа рымҩаҿ ҳаҟоуп. Алитературатә процесс абыржәы ааскьа балацәажәон, убри иахьа ишцо акгьы инарҭбааны ҳзалацәажәаӡом, аха сшәазҵаар сҭахуп убас еиԥш, аха раԥхьа. Алитературатә ҭҵаацәа, адунеи зегьтәи алитературатә ҭҵаацәа ишазгәарҭо ала, 1891 шықәса, абри агеницәа аниз ашықәс ҳәа рыԥхьаӡоит, избанзар, алитературатә геницәа рацәаны убри ашықәсан Набоков иоума, Платонов иоума, Хемингуеи иоума, ирацәаны абри ашықәс азыҳәан ииит. Ари аҵыхәтәантәи аамҭазы хәыҷык ҳгәы каҳауа ҳалагеит, абызшәа ахьысҳара иахҟьама, мамзаргьы априоритетқәа ҳәа бызшәыз убырҭ хәыҷык рҽырыԥсахма ҳаздыруам, аха аӷьараҳәа аԥсуа литератураҿы ацәырҵрақәа макьана иаҟам. Убри аҟынтә исшәазҵаар сҭахуп, узеигәыӷша ажәа ҿыц цәырҵраны иҟоума? Иаагозар, абыржәы аҿар еиҵагылаз, ну, макьана раԥхьатәи шьаҿақәоуп. Амаҷ алами зегь шалаго, аԥхьаҟа, уи нас, ишԥасҳәари, даара, аха аус адулар аҭахуп. Уи, рыхьӡқәаҵәҟьа ҳамҳәаргьы ауеит, аха аҿарацәа абыржәы игылаз, аӡәык-ҩыџьак ирыдымзаргьы, апоезиа аганахьала, апоезиа аганахьала иубарҭоуп, ҳәарада, иҟоуп ус еиԥш. Иԥшаауа, иаҳҳәап, ани мрагыларатәи апоезиа иаҿыԥшныгьы ԥышәарақәак ҟазҵогьы, уаха са сгәы иаанагоит. Нас ауаҩы иаԥшаараан, нас уахь, уахь, уахь макьана, аха абаҩхатәрақәа, абаҩхатәрақәа урхьыԥшыртә иҟоуп, урхьыԥшыртә иҟоуп уи, хымԥада. Уажә са, апрозаҿоума аҭагылазаашьа ахьуадаҩу? Апрозаҿ иаҳа аҭагылазаашьа уадаҩуп, адраматургиа уи усгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы даараӡа ихьысҳауп. Даҽа ганкахьала уахәаԥшуазаргьы акритика, алитература акритика. Уи ари алитература ԥхьаҟа ицеит, егьи иашьҭагәышьоуп, аха иаанхеит. Убри алитературатә критика иаԥырхагои? Абри Аԥсны убас изыҟалеи? Избанзар, ҳаԥсуара ԥырхагоуп. Аԥсуара ԥырхагоуп. Аиаша уҳәар ҟалаӡом. Аиаша уҳәар ҟалаӡом, уи ауп рыцҳарас иҟалаз. Аиеи, аха иҟоуп, уажә иаҳҳәап, абри лара Дифагьы уи абыржәы аизга ҭыҵуеит, лкритикатә статиақәа реизга. Уи амала аӡәгьы дылшаҭаӡом, иҟоу шыҟаҵәҟьоу лҳәоит, хәыҷыкгьы лызгәаауагьы ыҟоуп, аҿарацәа еиҳарак абни раԥхьатәи шьаҿақәа ҟазҵогьы ыҟоуп, бара шәа шәеиқәлацәоуп дызбызгәаауеи сҳәоит, аха ус еиԥшгьы иҟоуп, ҳәарада. Абри аԥсуаа, нас, ҷыдарас ирымоуп, акритика бзиа ирбаӡом. Аха уи шысҳәаз еиԥш, абыржәы аизга ҭыҵуеит. Ну, иара алитературатә ҭҵаара, абас уажә иаҳҳәап, сара исҭахуп Алықьса Гогәуа ирҿиамҭақәа еилырганы, Баграт Шьынқәба еилырганы. Иҟоуп ус еиԥш, иҳамоуп, иҳамоуп, уи изаҟоуп. Уажә иаҳҳәап, астудентцәа рхы иадырхәаша аума? Аибашьра ашьҭахьтәи уажә сара, иаҳҳәап, аибашьра ашьҭахьтәи алитература, сара диф илысҭеит, ну, современная абхазская литература, иахьатәи алитература, аха. Ҳәарас иаҭахузеи, аҿарацәагьы уа Кәыҵниа ԥҳацәа роума, Кәыҵниа Гәындара, этот, Сақаниа, уи апоезиа, агьи, уи апрозагьы, аха уажә иаҳҳәап, Алықьса Гогәуа аибашьра ашьҭахьтәи иажәабжьқәа. Уи даараӡа ҵак ду змоу. Уи, ҳәарада, аефориа иҳамоугьы адагьы аԥсҭазаараҿ ицәырҵуаз ахынҭаҩынҭарақәа зегьы имшаҭаӡакәа иааирԥшит ишыҟаҵәҟьаз. Урҭгьы, егьырҭгьы, урҭ амра аԥсы шҭаз, аҳәҳәабжь, егьырҭ ирҿиамҭақәагьы, иажәабжьқәа, урҭ зегьы убри изы ахәшьара рылҭеит, убыс еилыкка иаалырԥшит, амацәыс агьамоума, егьи, даараӡа, даараӡа гәаҵанӡа инеиртә еиԥш. Изхысҳәаауа, Алықьса Гогәуа инаиркны, убарҭ лыстатиақәа зегьы-зегьы аҿарацәагьы ирызку, егьигьы ирызку, егьи зҳәаз еиԥш, насгьы лара лнапаҿы, лара абни аԥсуа ԥҳәыс лхаҭара аеволиуциа ами иаалырԥшуа, уагьы дымшаҭаӡакәа зегьы рҭыԥқәа рҿы иргыланы абас еиԥш ала усумҭа бзиа ҟалҵеит. Уигьы лкьыԥхьуазар акәхап, аха ишысҳәаз еиԥш, адраматургиеи апрозеи ҭагылазаашьа уадаҩуп, аиеи. Апоезиа уи харам. Иацуҵома? Аха. Ахәылԥазқәа мҩаԥаагахьеит ҳара, абри ишаҳҳәаз еиԥш аиҭагақәа рацәаны иҟазҵаз, ҟабарда бызшәантә аԥсшәахь, аԥсшәантә аҟабарда бызшәахь дара ааны иҟан ара ҳаҟны иааны, ажәеинраалақәа ашкол хәыҷқәагьы рыцны, ашкол хәыҷқәа рыцны, дара ртәқәа еиҭарганы ԥсышәала, аԥсшәантә аҟабарда бызшәахь еиҭаргаз, иаԥхьеит адыга бызшәахь еиҭаргаз, аҳтәқәа дара рҟынтә еиҭаргаз иаԥхьеит. Ну, ус имҩаԥаагоит аиԥыларақәа, избанзар, уи ада царҭа ҳамаӡам, абри иара ацентр аныҟаҳҵозгьы изхыҟаҳҵаз убри ауп, аԥсуа-адыгатә центр ҳәа. Дара ирбаратәы иааҳгоз зегьы инахәаԥшлак ирбоит иара. Адыга центр ма аԥсуа центр ҳәа ҳамҭаӡеит. Иирбаратәы ари терминологиа ишьақәгылоу, жәытә аахыс ишьақәгылоу терминологиа убри азыҳәан ишыҟоу атәы дҳарбан, дара рахьгьы ирԥсахуа иалагеит. Аха абыржәы абри ацентр иаднакылар рылшоит аспирантура ҭала азыҳәан иааргьы. Убра иалагьы. Иааит, аха наҟ ихынҳәит. Аха изцеи убри, избан? Аӡәы аҭаацәара дҭагылазар, аӡәы лан дычмазаҩхеит, аӡәы зеиԥш нхарҭа ҳамоуп, зегь ҳамоуп, зегь рыла ҳаиқәшәоуп, аспирантурахь Қарҭҟа имцакәа абрахь иаалар. Қарҭҟа ицоит уажәыгьы. Қарҭҟа ицоит. Мамоу, абазацәа цаӡом. Абазацәа цаӡом, аха егьырҭ цоит, убриоуп исҳәо саргьы, урҭ роуп арахь ихьарԥштәу. Аиеи. Ну, ҳара ҳганахьала, Ирина Шоҭа-иԥҳа, абри дара амаҭәарқәа ралагала роума, нас, ишыбдыруа, ишысҳәаз еиԥш, урҭ зегьы ирыхәҭаз зегьы акафедрала иҟаҳҵеит. Уи дҳарбеит, уамашәагьы ирбеит. Ашәҟәқәагьы ҳашьҭит, зегь ҳашьҭит, иахьынӡазалшоз иара абри ацентр аатаанӡагьы иара Ахра Анқәаб уахь дцон, даауан, астудентцәа игон, ажурнал Аԥсынгьерит ахь иҭҳажьуаз абжеиҳара еснагь Нхыҵ Кавказ иаҵәын. Усшәа збо салагеит уи, абри, ари азҵаара аӡбара, абри ҳмиссиа ҳәа сызҿу аларҵәара ҟаларц азыҳәаны, даҽа ҩаӡарак аҿын иӡбатәуп. Даҽа ҩаӡарак аҿын иалацәажәоит, иӡбатәуп даҽа ҩаӡарак аҿын. Бзиоуп, иацаҳҵап. Сшәазҵаар сҭахуп аԥсуа литератураҿы зегь реиҳа изыԥхьо арҿиамҭа, шәгәы ишԥаанаго, зегь реиҳа изыԥхьо? Зегь реиҳа изыԥхьо, ҳәарада, Баграт Шьынқәба, Иуа Коӷониа иԥхьоит, Баграт Шьынқәба. Дара аҩымҭақәа ман, Баграт итәы акәзаргьы иарбан рыуа иаҳарак. Баграт уа иара ахаҳәаҩсоума, Чанҭа дааитәоума, Ацынҵәарахоума, урҭ ипрозатә ҩымҭақәа уи. Ацынҵәарах акәзар ҟалап еиҳа изыԥхьо, Ацынҵәарах. Уи бзиа ирбоит дара, узызҵаауа зегьы аҭак ҟарҵоит. Иаҳҳәап, иара иажәеинраалақәа, ипоемақәа, иаҳҳәап, иара ани Ахрашәа, уажәы апоема ҳәа иашьҭоуп, иара иажәеинраалоу роман, уи ахы-инк аҵыхәанӡа ҿырҳәала издыруеит. Еиуеиԥшым адырраҭарақәа анымҩаԥызгогьы, мамзаргьы сара ҳажурналистцәа ашколқәа рҿы ианымҩаԥырго, ианрызҵаауа, шәзыԥхьо, егьи ҳәа исгәалашәоит, 10-тәи ашкол аҿынгьы, 10-тәи ашкол убысҟан даара исгәаԥхеит, абас амҩаҿ иаанкылан рымҳәо, ашҭаҿы иҩаҭалан, инарыдгылан ахәыҷқәа разҵаара ианалагоз, егьиуз, аиеи, игәасҭеит, иара Гаграгьы зны ахәыҷқәа срыҿцәажәон, иаҳа изыԥхьогьы, иаҳа ишәгәаԥхо анысҳәалак, џьоушьаратәы Ацынҵәарах шамахамзар зегьы аԥхьоит, Ҭемыр рҳәон, Иван Папаскьыр, нас Аԥҳәыс лыпату. Абарҭ аҩымҭақәа иаҳа. Агьыс уажәы Алықьса Гогәуа, ҳәарада, литература бзиа избаҵәҟьо, уажә иаҳҳәап, ас ду, ас ду уи еилызкаауаҵәҟьа роуп. Аиеи, аха абни, иаҳҳәап, Асиа мацәыси. Асиа мацәыси, уигьы закә ҩымҭои, иара насгьы Аҽыкәаҳа убри иалырхит, раԥхьатәи роман акәымзи, убри иалырхит апрограмма, ахәыҷқәа цқьа ирзеилкааӡом. Ахәыҷқәа 11-тәи класс ирзеилымкааӡои? Аиеи, 11-тәи класс аҿы иаанужьыр ауан. Иаанужьыр ауан. Егьыс иаҳҳәап, иповест Аӡагьама, уигьы акаамеҭ, уигьы ассироуп. Аха егьыс нас, иаҳҳәап, иара Витали Амаршьан, иара абни Аԥсҳа Леон иахьа убри шаҟа ихаҿсахьа шаҟа иаҳзааигои, шаҟа иактуалуи, хәыҷык игәыгәҭажьушәа збоит. Урыстәыла, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ишыҟаз сыздыруам, аха ари ҳара есымша ашәҟәыҩҩцәа риубилеиқәа мҩаԥаҳго. Уаҟа уи адагьы иҟоуп иалкаан арҿиамҭақәа риубилеиқәа. Уажәы ҳазхәыцып, иаҳҳәап, 2025 шықәса рзыҳәаны зиубилеи иҟоу арҿиамҭа ыҟазар аԥсуа литератураҿы? Иҟамкәа ишԥаҟам, Баграт Шьынқәба иажәеинраалеи роман Ахрашәа. Ӡыраҳга, изаҳамҳәои, нас? Иара убри азы, убри ашықәсан ианҭижь, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиагьы иоуит. Убри иажәеинраалоу ароман. Уи, иаҳҳәап, сымҩашьозар, Нугзар Логәуа инаиркны ирацәаҩуп, даараӡа ахы-инак аҵыхәанӡа ҿырҳәала издыруа. Нугзаргьы идыруеит, Нугзаргьы идыруеит. Изхысҳәаауа, иҟоуп уа, нас, абни Шабаҭ имонолог мацара, Наҳарбеи иареи абни рдиалог аӷба иақәтәан ианцо, Шабаҭ аԥсуареи, убри мацара абри иамыԥхьакәа иҟоу аԥсуа дрыцҳами? Аҿар рҿы ирхашҭны иҟоуп ани ҳара акьахь ҳаџьараҭагьы ҳәагьы шәымдыруа ҳшаақәаз, уи уажә иҟаӡам. Уажә иҟаӡам, рыцҳарас иҟалаз, аха ара иара абри ароман, иара абни Шабаҭ ииҳәои уара? Иахьатәи аԥсуа, иахьатәи аԥсуара зегь убри изы, зегь афоризмқәоуп. Исхашҭран сыҟам ҵышәаа рыԥсқәраҿы, дакәшан дҭалеит аҳәынҵәа сҿаҟьаны, да. Убри сгәалашәоит. Убри сгәалашәоит. Аиеи, бзиоуп. Шәышԥазхәыцуеи ақәра? Мамзаргьы аԥсуаа, ҳара ҳхы иадкылан иҳамҳәозар, аԥсуаа ақәра ишԥазхәыцуаз, ишԥарыдыркылоз? Са сан 106 шықәса лхыҵуан лыԥсҭазаара даналҵыз, 100 шықәса анылхыҵ, аиашазы, лара убыс лгәы иаанагеит, 100 шықәса сызхоит, аӡәгьы ицәгьа смырбакәа сымҩа сықәҵа ҳәа, абас шәныҳәа ныԥхьан ҳәа, абас азныказ ус лҳәеит. Аха ҳара ҳабзиарақәагьы уаҳа ибартә бҭахӡами егьи анысҳәа, уи ишԥасҭахым, аха, лҳәеит, ухы цаны, цәгьала уҭаацәа урымҵахар аасҭа, лҳәеит, егьи абас еиԥш рыцҳа дхәыцуан. Банылхыҵуаз, лыхшыҩ бзианы аус ауан. Лыхшыҩ бзианы аус ауан. Ну, 106 лхыҵаанӡа, вот, 103 анылхыҵуаз, иарҭа Убри нахысоуп аиарҭа даман, аиарҭа, да? Аиарҭа хышықәсаха лыхшыҩ бзиан. И убри амни абас лалтәала ҳахьлыргәамҵуаз, еиҳарак сҭаца лнапаҿы акәын дахьыҟаз, убри хьаалгон. Генала ми цәаҳәақәак имоуп, аԥсра ахьузымгәаӷьуа ҭыԥуп Аԥсынра, иҳәеит. Абри ажәақәа убри аҟынӡа схаҿы иаанхеит, аиашазы, агьыс дасу ҳазегьы ҳәарас иаҭахузеи, аха сара убыс еиԥш схәыцуеит, ақәра, ну, ақәра, нас, изҭахымда ухәыҷқәа рыбзиара, умоҭацәа рыбзиара нагӡаны иубар уҭахуп, аха абри зегь рыла ухшыҩ шыҟоу, ушьапы ушықәгылоу, Азхәыцра умамзар, убарҭ, абырс еиԥш иҟоу азхәыцрақәа, азхәыцра аамҭа умамзар иаҳа еиӷьӡами? Иаҳҳәап. Избан, иацы сышԥаҟаз, жәацы сышԥаҟаз, иахьа асаркьа уананыԥшылалак, иахьа сыхцәышланы, а? Ақәра сазхәыцӡом сара. Уара макьана изаацәоуп уара узыҳәан. Изаацәозар ҟалап. Уажәы инысҳәа саазхәыцит, аиаша азыҳәан. Дианеи сареи, лара данааи, актәи акурс аҿы ҳтәан ҳарҭ. Кураторс дҳаман. Ԥшьышықәса, хәышықәса ҳабжьоуп. 86 шықәса инаркны аус ицаауан. Аспирантура сцеит, сааит, еиҭах аус ицаауан. Абыржәы иныбҳәа саназхәыц, уамашәа избеит абасҟатәи ақәра сымоума, мшәан, ҳәа. Ааи, аха сыҷкәынны сыҟами. Аиеи, уи жәаҳәарада, уи жәаҳәарада. Аиеи, аха абри 30 наҳхысуаз ҳшыҟаз, абри ҳаназхәыцлак игәнаҳго. Иахьа шәҭаацәа рыԥсы ҭазҭгьы, ирзыҟашәҵарц ишәҭахыз? Сара ирыгсыжьыз рацәаны издыруеит, убри сгәы иҵхоит. Заанаҵ ицеит азыҳәан. Иашоуп. Шәара? Аспирантура санҭаз, санаалга, ахьчарахь снеираны сыҟан, саб дыԥсит. Шәааихыҵуаз? 73 шықәса ихыҵуан. Ашьҭахь аспирантура салганы санааи, аибашьра цон еиԥш, сан дыԥсит. Илхыҵуаз шаҟа днеи? Уи 67 лхыҵуан. 67. Маҷны иналҵит. Маҷуп, аха убас иҟалеит. Изхысҳәаауа, аԥсҭазаараҿы, ну, ауаҩы иқәра, сабгьы, сангьы рықәра ыҟаӡамызт, аха хы шырдыруаз ицеит. Ааи. Са сгәы иаанагоит, аиашазы, ихадароу иакәзар ҟалап, аха сара иҟасымҵаз даараӡа ирацәаны иауп. Иахьа издыруеит зегьы, аха шәазхәыц, сара саӡәыкын, Аҟәа сааит аҵараҵара, хәышықәса аҵара сҵон. Уи анаҩс Москваҟа сцеит, уаагьы аҵараҵара, 10 шықәса аҩнуҵаҟа исзыҟамҵаз даараӡа ирацәаны иауп. Сахьрыдымгылаз даараӡа ирацәаны иауп. Аха иҟоуҵеи, аԥсҭазаараҿы ус иҟоуп. Сара уажә сан лтәы сҳәеит, аха саб 70 шықәса ихыҵуан даныԥсыз, уи, нас, лара 106 шықәса рҟынӡа днеит. Иара ҳабзиарақәа иимбаз рацәоуп. Аҵара, университет салган сааит, аусура салагеит, 82 шықәса рзы иара дсыԥхеит. Убри аҟнытә, ҳәарада, даараӡа агәыхь сзаауеит иимбаз ахьырацәоу. Нас уи аамышьҭахь имоҭацәагьы ибеит, сашьа заҵә, иҷкәын заҵә аҵара ирҵаны, уигьы иалгара маҷк шагыз ахәбатәи акурс аҿы дыштәаз ауп, иара иахь дахьцаз, убра ауп ичымазара ахьцәырҵыз, иара ауниверситет ахь дышьҭны, ашьыжь асамолиот дҭалан арахь дааит. Абри абра сидхалар аасҭа ҳәа. Абарҭқәа ахьимбаз даараӡа сгәы сыхьуеит, абас даасгәыдыҳәҳәалан, хар ҳамаӡам, ҳацәгьамкәа ҳауп ҳәа иасҳәар сҭахын. Хәыҷык апозитив ахь ҳаиасып, ари аԥсҭазаара аҵакы, афилософиа ҳаҟәыҵны, Баҭал, уара хәҩык ахшара умоуп, ус ауми? Анцәа ишиҳәара уҟоуп. Ԥшьҩык амоҭацәа сымоуп. Ԥшьҩык амоҭацәа умоу. Нас макьана ԥшӡала. Ну, иҵегьы ҳаԥшуп. Аиеи, шәыԥшуп, аиеи, жәаҳәарада. Ухәыҷқәа уара ишуҭаху иҟоума? Ихәыцуама уара ишуҭаху? Мамзар дара даҽакала иҟоума? Схәыҷқәа зегьы сара ишысҭаху ҳакәӡам, дара ишырҭаху иҟоуп. Дара иалырхыз амҩақәа роуп. Уи уара иугәаԥхома, нас? Дара иалырхыз амҩақәа, ахәыҷы иара ихала ианалих амҩа, са исгәамԥхоит. Дара иалырхит азанааҭқәа. Хаз-хазы рызегьы, иалырхыз азанааҭқәа, сара сзанааҭ аӡәгьы иалимхӡеит, аиаша азыҳәан. Аха уа аекономика алырхит, уа технологиа алырхит, уа дизайн алырхит, уа аҳақьымра алырхит, рызегьы занааҭк алырхит. Дара ирҭахыз азанааҭ иаҳа, Сара иаҳа сзыҿлымҳау рхәыцшьа, рхәыцшьа. Аиаша азыҳәан иахьа хәыҷык иуадаҩуп, урҭ рхәыцшьа, иахьатәи аҿар рхәыцшьа еиԥшымзаргьы ҟалап. Избанзар, дара абри жәытә ҳа ҳашхәыцуаз еиԥш ихәыцуан. Избанзар, иаҳа ҳара, уара уахь иааигәаны, сахь иаҳа иааигәаны, иузааигәоуп рхәыцшьала. Иаҳа исзааигәоуп. Иахьатәи аҿар раасҭа. Иахьатәи аҿар даргьы уамашәа ирбақәо рацәаны иҟоуп. Иахьатәи ианеиднагалалак аҿар дареи, дара нас хәышықәса ирыла, фышықәса иаҳауп. Уажә иҟоу, аха иахьа 30 зхыҵуа, 20 зхыҵуа џьаршьоит. Ҳа ҳашԥаҟаз, арҭ шԥаҟоу рҳәоит. Иашоуп, иашоуп, уи иашоуп, уи иашоуп. Уи сара иаҳа пату ақәсҵоит, избанзар, ҳара ҳахаан ҳхәыцшьа иаҳа ԥсуаҵас, иаҳа иԥсыуан, иԥшӡан, аизыҟазаашьоума, аицәажәараҟноума, апатуқәҵараҿоума, аиҳабы данцәажәо, аиҵбы дышӡырҩыша, иахьа уи хәыҷы-хәыҷла ҳцәыӡуп. Диана Серапион-иԥҳа, быӡӷаб дышәикуп уҳәар ҟалоит, анцәа ишиҳәара шәыҟоуп. Сбазҵаар сҭахуп, нас, бара аҷкәын дбымаӡам азыҳәаны. Умаҳә-иҿы уҷкәын иҿы иуҳәо узҳәома? Абри сазхәыцуан. Мамзаргьы иаҳа уаҩцәыԥхашьома? Иаргьы саргьы ҳаицәыԥхашьо. Убри аганахьала, убри аҳәаа даараӡа имариам, имариаӡам. Иаргьы дыԥхашьоит, саргьы сыԥхашьоит, иара иахьатәи ҳаамҭазы уи иҩыза даҽаӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам, аиашазы. Избан акәзар, убриаҟара, абри аԥсуара, убриаҟара абас, ишԥасҳәари, даараӡа аҽынкылашьа здыруа. Есмеи иареи ҳәа ԥсаарак аҿын, ишырызбаша рыздырам, ргәаанагарақәа еиқәымшәаӡеи. Бара иаҳа иԥшаҭода, бзыдгылода? Сара сымаҳә сидгылоит. Аха дара анцәа имчала уи иҩыза аситуациақәа роума, аха, аиеи, иара адунеи азна дразуп, абри саргьы иахьа абра сахьтәоу зегь зыбзоуроу иара иоуп. Иара иакәмызҭгьы. Гәыбзиара. Убас еиԥш ала даараӡа, аиашазы, иан гәакьа леиԥш абас зегьы-зегь рыла убыс дысзыҟалеит, зегь рыла, зегьы џьаршьон, абас еиԥш. Абри сыҷкәын иакәыз џьыршьон зегьы. Биубилеи аан убас сахьтәаз схәыцуан. Угәы даара иразуп, угәы аразра акраҵанакуазар, иара афизикатә гәабзиарала ҳҳәап, лгәы злыхьи ҳәа. Сгәы уи ала иаҟаӡам. Уи ала иаҟаӡам. Ну, сыԥсҭазаараҿы, ҳәарада, зегьы абас акәтаӷь шбылгьо еиԥш имцеит, сҿараҿы, нас, сзықәшәаз, ишԥасҳәари, ахҭысқәак ыҟан, сгәы сзырхьыз, хымԥада. Уи аидара исықәҳаз, Уи базхәыцуама иахьагьы? Уи дунеихаангьы ицаӡом уи. Иухашҭӡом ус еиԥш иҟоу ахьанҭара. Усҟан исывараҿы иаҟаз, сгәы шьҭызхыз, исывагылаз, схьаа сыцеиҩызшаз, убырҭ даараӡа дунеихаангьы исхашҭран саҟам. Шәҩыџьагь шәызку азҵаара, зегьы есымша аамҭа ҳацәмаҷуп ашәҟәыԥхьара азыҳәаны. Изҭахым дыҟоуп, аха изҭахугьы изыцәмаҷу рацәаҩуп. Шәзыԥхьарц ишәҭаху ашәҟәы, абри ааигәа шәзыԥхьарц ишәҭаху ашәҟәы шәазхәыцхьоума? Сара саԥхьа иқәуп, Валера Гәарчиа ҿыц шәҟәык ҭижьит, атопонимикақәа ирызкны, уамашәа иубаратәы иҟоуп, архив аҿынтә иара иахынтә ааига сыздырам, саԥхьа иқәуп, уаҳа сзамыԥхьеит. Аамҭа зуԥшаарц уҭахуп. Саламгеит. Арахь ари аганла арҵага шәҟәы атопонимика азыҳәан иқәуп, аҟаҵара азыҳәан, арахь иара ишәҟәы ықәуп. Ушьҭа ари сымыԥхьакәа ари сзыҩӡом. Аиеи, бзиа. Сара ишәҟәык сзықәуп, акы Славик Бигәаа ишәҟәы, егьи Зина Габниаԥҳа лышәҟәы. Аиеи, убраҟа даараӡа абарҭ концептқәа ирызкны егьины астатиа бзиақәа ануп, аиеи. Аҵыхәтәантәи ифиналтәу азҵаара ҳара ҳдырраҭаҿы, аԥсуаа рымҩаҿы, адырраҭара ишахьӡу еиԥш, азҵаарагьы убас иҟоуп, иахьа аԥсуаа рымҩа аӡбаразы зегь реиҳа хырԥашьа змам азҵаара, апроблема иарбану, досу шәгәаанагара? Аӡбара апроблема аҟны хырԥашьа змам. Иахьиӡбатәу. Аӡбаразы зегь реиҳа хырԥашьа. Ахдырра ыҟазароуп. Иаҳа иугәамԥхои ахдырраҿы? Аԥхьа иргыланы аԥсуаа рхы пату шақәрымҵо. Рхы пату ақәырҵаӡом аԥсуа бызшәа ззымдыруа. Абызшәа ззымдыруа рхы пату ақәиҵаӡом. Рхы пату ақәиҵаӡом. Иҳәынҭқаррагьы иҭахуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Убри ахдырра ыҟазароуп, ауаҩы еиликаауазароуп. Ами иахьа ахәыҷы аԥсшәа иалихи иабеиҭаху ҳәа акәӡам ишыҟоу. Аԥсуа бызшәа зиҵо аԥсуара алоуп убри абызшәа. Аԥсуарагьы убрантәоуп ихаау. Иахьа амузеи ахь ииаҳго ҳалагоит зегьы. Убри ҟамлароуп. Амузеихеит ҳаԥсуара, амузеиӡам аԥсуара, аԥсуара аԥсҭазаара иацуп, ҳаԥсуа бызшәа иацуп. Убри ахдырра ацҵароуп. Ахдырра аныҟамла аҭаацәара аҟны, аиҳабыраҿы, иахьабалак, ҳшьапқларшәқәа ахаблак иҳарҭалоит. Иҭабуп, иурџьбареит, аха иаҭахуп ус, Диана. Сара зегь раԥхьаӡа иргыланы ажәлар реидкылара, ажәлар ракзаара. Акзаара аныҟала, амчгьы ҟалоит, зегь ҟалоит. Ажәлар еидымгылакәа, иахьа убри гәхьаан исымоуп сара. Даҽа ганкахьала уажә аԥсуара атәы ҳҳәоит, ҳәарада, уи раԥхьаӡа игылоу акомпонентқәа иреиуоуп, аха Таиф Аџьба ишиҳәаз еиԥш, исыздырам уара ушыԥаз, исыздырам уара узхыԥаз, сара аԥсуара сзахымԥеит, уи сахыԥартә илаҟәымхеит. Абас еиԥш ихәыцлааит еснагь ҳажәлар. Аԥсуара мырӡкәа, абас еиԥш, ишԥасҳәари, аԥсуара аныҟала, аилибакаара аныҟала, агәшаҭара аныҟала, ҳәарада, усҟан ҳусқәа зегь маншәалахоит. Аха аӡәи-аӡәи ҳаилибамкаауа, аӡәи-аӡәи абас ҳӷыӷибакны ҳахьынӡаҟоу, аҵахь ҳагоит. Усҟан ԥхьаҟа цашьа ыҟаӡам. Аҭаацәара иааркьаҿны иуҳәозар, аҭаацәараҿы аиқәымшәара аныҟалак, аҿиара ҟалома? Иҟалаӡом. Убыс еиԥшуп аҳәынҭқарраҿгьы. Иҭабуп, даараӡа ахәаԥшҩы игәы ҳақәҿыӷьыр сҭахым, избанзар, инеиҵыхны ҳцәажәозаргьы, зада ԥсыхәа амам азҵаарақәа имаҷымкәаны иҟоуп, иҟаҵатәугьы акык-ҩбак ҳҳәеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҟазҵаша ираҳар бзиоуп, иахьа шәаӷьоуп, ари амчыбжьы шәусқәа зегьы маншәалахааит, аԥсуаа рымҩа хҳаркәшоит абри ала, иҭабуп абзиараз.